Pasobra koral no gusta awa muchu kayente. Ante ora ei lo no tin divers ta bini Boneiru mas, paso no tin koral pa mira. No esei so, por bin orkannan mas fuerte i grandi. Kapa di ijs na regionnan polar ta kuminsá larga, laman ta subi tera, pone ku algun pais òf isla por disparsé bou di awa. Sekura hopi duru den un region, awaseru fuerte ku por kousa inundashon, tormenta di sneu pa dianan largu, anto tur e kosnan aki tin impakto grandi riba hende. E e, anto nos no por hasi nada pa para e kos aki? Un kos ku por hasi ta usa outo ku ta produsí ménos CO2 òf ku ta kore kompletamente riba koriente. Stòp di kima petroli i kuminsá usa energia di solo. Purba produsí ménos sushi ku ta posibel. Purba recycle mas tantu ku ta posibel promé ku tira kos afó. Esaki ta un mensahe di Stinapa. Yes. Bon tardi, bon tardi, radio escuchanan di Bos di Boneiru. Ata nos den studionan di Bos di Boneiru 94.7. Pa trece bo noticianan di deporte di manera semper bo custuma cu nan. Nos ta haciele den un forma crioyo. Nos ta keda corda bo sa. Nos ta haci esaki den un forma crioyo pa asina pa tur hende na cas sinti e ambiente di e radio cu no ta pretende cu nos ta number un, nos no ta pretende di ta number dos, tampoco nos no ta pretende di ta number tres. Simplemente nos radio aki ta su mes. Tabata tres un tempu, pero no ta tres mas. E tabata ta tres un tempu? Si. Dikon? Prome ku ochenta, no e ta Radio Oyer tres? An, Radio Oyer tres, si, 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 e tabata prome ku ochenta. Pero ayer a bisa mi ku radio hasi 62 aña. Mi ochi di ta gaña bo ta gaña pasobra ta 44 aña. Si, 44. 44 e ta, awor dikon bo bisa mi seis dos? Seis dos, 62. Seis dos? Ke men henter e radio. Pero nochi tin ku siña lesa. Ok, wak un rato, laat mi kabia abri programa, nos ta sigui riba e parti. Un saludo, awe nos ta manda un saludo pa Boris ku no ta den studio pasobra Feliciano mand'el riba kaya bai hasi otro trabou awe. Charit, Charit a mand'el riba kaya bai hasi otro trabou, anto el a saka Feliciano e di no, pai, stop di sinta na kas awor, bin sinta tras di e kònòpinan. Awe so si, awe so si e tin maki sinta tras di e kònòpinan. Anto hunto nos ta bai hasi e programa di deporte. Awe un saludo pa Erika Mercera tambe. Tur kos bon pa Erika Mercera tambe. Si, Feliciano. A ma sinti mi un tiki, mi di, hey, kin ma papia? Bruá! Si, no, rakeloos. Rakeloos. Si, ma sinti mi un tiki rakeloos ayera ke palabra. Bo tabata rakeloos ayera. Si? Si. Dikon? Dikon? Dikon mi ta rakeloos? Bo a bisa mi 62 aña radio hasi. Nochi tin ku siña Lesa. Nochi por lesa? Nochi por lesa. I meneer di skol e ta? Ya, pero e por lesa. Si. Si el a lesa, anto el lo a mira ku tin 62 i tin 44. Ah, ok. Awor, e 62 ta tur, tur, tur? Anto e 44 ta. Ta e ora ku Feliciano so a tumele o a kumprele. Si. A komprende. E di Feliciano, bo ta duro na saku, so bo ki bo ta kana yora bashí so. Asina y Shona, nos ta den nos programa di deporte. Awe nos ta. E dia ei mi por a hinca mi mes den problema ainda. Awor aki mi. Ah, pasobra banco, banco, banco ta ta fia facil e dia ei. Sí, nos, nos ta ta tin cu kier a bay awe, nos disculpa na hendenan di Pro Kids. Evento ku ta tin pariba nos ta planeá pa nos bai hasi un live streaming aya nan di evento awe nos diskulpa ku e parti pa motibunan di médiko. Nos a kai un tiki lat ku nos no a alkansá pa bai Sorobon, pero djabièrnè sí, ku poder di Dios nos lo hasi lo máksimo pa nos ta pariba pa hiba un par imágen di ambiente ku tin na Sorobon. Shownan deporte ta interesante, tambe nos ta kier a yama, nos kier a tuma kontakto ku e e direktor tékniko tambe di nos selekshon di Boneiru, Rilof Yanga, pero tambe nos ta keda wanta un rato ku e parti ai tambe pa nos ta kòmbersá riba nos selekshon ku ta bai Hulanda òf e preparashon di nos selekshon ku lo bai tuma lugá na Hulanda. Nos ta komprendé tin sierto adaptashonnan tambe den e. E schedule pa loke ta trata weganan di buelta di kuater. E schedule a sali kaba, e schema di e weganan tambe ta kla kaba pa e buelta di kuater en konekshon tambe ku e kambionan pa ku e selekshon di Boneiru. Ke men keda pendiente pa e parti ei. Ayer anochi tabata tin futbòl aya na Rincon. Tabata tin Copa FFB a continua. Den Copa FFB nos tabata tin cu ekipo di Uruguay enfrenta ekipo di Young di Young Boys. Tabata ekipo di laga nos wak e loke e parti aki tabata. Ainda nos a keda nos no tin nos telefon ainda. Nos spera cu awe si tur cos ta ok cu nos ta nos telefon di deporte pa nos mira tur e informacionnan di deporte cu nos a ricibi. Pa asina nos por kompartí tòg ku nos oyentenan e dianan binidero. Sí, ayer anochi tabata tin wega ku a tuma lugá aya na Rincon den Stadion Antonio Trinidad tabata tin Kopa FFP ku a kontinuá. Tabata ekipo di Young Boys ku a sali den e promé minütnan di wega na di sinku minüt por tabata tin Gideon Ortela a habri e skor pa ekipo di Young Boys. Despues nan di 31 minüt di wega tabata e mesun mucha hòmber ki Gideon Ortela ku a Hinka e di dos gol pa Young Boys ora ku tur hende kere ku awe Uruguay ta haña. E wega bai sosegá 2-0 dilanti pa Young Boys. I den di dos tempu nos tabata tin ku e ekipo di Uruguay a sali brabu brabu pa wak ku nan por logra empatá e wega, pa asina e wak ku nan por gana e wega tambe. Pa asina nan sigui den e e kompetensia di FFB Cup, Kopa FFB. Tabata den e di dos tempu ku Jornet Clara a disidí di klara e wega pa Uruguay. Na di 49 minuut di wega, Jurnet Clara ta clara e pa corta e ventaha. Laga nos bisa prome el a corta e ventaha si e wega 2-1 y despues un rato despues na di 60 minuut e mesun Jurnet Clara aki a caba di clara e wega y empata e wega bek na dos gol. Dos dos, asina a yega 90 minuut, e wega bin termina tambe empata na dos. Ryan Marta tabata sumamente contento paso su ekipo a empata y a yega e rondo di tiramento penalti. Y akinan den e rondo di tiramento penalti, Uruguay a sa di gana di ekipo di Young Boys na penalti ku skor di 4-2. I asina e ta nifiká tambe ku ekipo di Uruguay ta sigui den e torneo. Nan próksimo kontrinkante ta e ekipo di Ibis Rose. Ibis Rose ku su ekipo tin kasi un luna i piku sintá ketu ketu sin mishi ku bala, sin hunga bala. Nan tin ku bai topa Uruguay I aki nan tin ku saka e finalista di Kopa FFB, Uruguay kontra e ekipo di ATC. Nan bo bisa nan ta e parti di semifinal. ATC tin ratu den semifinal, òf mihó bisa fe despues di kampionato regular ATC a klasifiká pa semifinal. I awor aki e otro finalista, semifinalista ta Uruguay, nan ta bai topa ATC. Anto e ganador di ATC i Uruguay ta bira e finalista pa Copa FFB. Nan ta bai warda e ganador di Estrellas kontra Vitesse. ku tambe tin ku hunga. So nan dos a klasifiká pa semifinal ta. Nan tambe a klasifiká pa semifinal di Kopa FFB. Nan dos tin ku bai topa otro pa saka e otro un finalista pa bai hunga pa e Kopa FFB. Keda pendiente pa e weganan ei tambe ku tin ku tuma lugá. Asina ya bo sa. Uruguay, ATC, Estrella, Vitesse, e kuater ekiponan ei ta den semifinal di Kopa FFB. Esei ta e loke ku nos a haña ku nos por kompartí ku bosnan. Otro informashon tambe ku nos a kompartí, nos ta bai kompartí ku bosnan tambe ta e weganan di vòlibòl ku a tuma lugá den fin di siman. Mi no sa ku Rey a pasa riba nan kaba, pero nos a haña nan sí i nos ta bai pasa nan pa bosnan tòg pa asina nos wak. Tabata e weganan di U diesnuebe di beach vòlibòl ku a tuma lugá Djabièrnè siman pasá tabata e Hanna Fermanda, Hanna Fermanda Naomi versio Antonella. Nan dos esakinan e duonan nan a topa otro den beach volley. A topa e dos, e ta un poko kompliká aki si, pero anyway, nan a gana si ku skor di dos pa nada den dos sèt, kual e promé sèt tabata diesinku dies i tambe diesinku pa seis. I despues bo tabata tin Diana Katal Diana Catalina i Marian Maria. A topa Marian Maria. Aki nan ta Diana ku Catalina a gana den dos set. Tambe diesinku pa shete i tambe diesinku pa ocho. Dos nada nan ta gana di Marian Maria. Connie ku Keiza a topa Xiomara i Mariafe. Aki nan a ta den tres set esaki a bai den beach volley tabata Xiomara Mariafe a gana di Connie ku Keiza den dos tres set dos pa uno. E prome set a bai diesinku diestres despues diesinku diestres pa Connie ku su kompañera i den di dos set Tabata Xiomara cu nan a bin bounce back bin gana e wega diesinku pa diestres y den e ultimo set Xiomara nan ta bay cu e victoria tambe nan ta gana e set y cu diesinku pa sinku. Weganan pa final Weganan pa final. Ta kere esaki tambe ta di parti di e weganan pa final a bai entre UPB unu i UPB dos. Na UPB unu a sa di gana di UPB dos den tres set, dos pa unu, kual e prome set nan a gana binti un pa diesinku. Despues UPB unu ta perde den di dos set ku binti un pa diesocho i den di tres set UPB unu ta gana UPB dos diesinku pa nuebe. Asina nan ta bai ku viktoria dos pa unu riba ekipo di UPB dos. UPB unu ta naturalmente ta bira kampion komersial. Di kere esaki ta di beach volleyball, si nan a bira kampion di beach volleyball i UPB dos ta bira subkampion di beach volleyball. Tremendo! UPB tin bosh asiento den volleyball, beach volleyball. Saludo pa James Kroon. Damas, den damas tabata Pink Power a topa Powerpuff Girl. I aki nan tabata e Powerpuff Powerpuff Girl ta gana di Pink Power den tres set. Nan ta bai dos uno, den e prome set nan a gana binti un pa diesocho, despues nan a perde den di dos set binti un pa shete i nan a bounce back den e di tres set desesivo diesinku pa ocho. Power Puff Girl ta gana di Pink Power. Esei ta nifiká ku mesora ku Power Puff Girls a titulá kampion i Pink Power supkampion. Esei ta den e kategoria di damas. Anto den kabayero bo tabata tin luho a enfrentá Massive. Massive! Ta pèrdè ku luho den dos sèt, dos pa nada, 21 diestres den e promé sèt, 21 diesnuebe den e di dos sèt. Esei a nifiká ku Luho a bira kampion di beach volleyball 2024 i Massive ta supkampion den e parti di kabayero. Anto nos ta sigui ku djasabra e weganan a sigui, no, esaki ta e parti di volleyball den sala. Jorge Nicolaas, Kaya Amsterdam. Bo tabata tin Graifuns a topa Quicksilver. Graifuns ta gana di Quicksilver 2-1 den tres set. 25-19 den e prome set, despues nan ta perde 25-19 i den di tres set nan ta bons bin bek pa gana di Quicksilver 15-11. Graifuns 2-1 riba Quicksilver. Den parti komersial bo tabata tin Rocargo a topa RKB. RKB a bin fuerte pa gana di Rocargo ku skor di dos pa un den tres sèt. Kaminda e promé sèt a bai pa Rocargo, 25-21. E di dos sèt a bai pa RKB, 25-20. I den e di tres sèt RKB tambe ta gana e sèt aki, 15-10, asina bai ku e viktoria. JICN a topa Let's Move di Boneiru. Aki nan JICN a bin bon, nan a gana den dos sèt dos pa nada. Kual e prome sèt tabata 25-8 i tambe 25-9. Djasabra awor vòlibòl lo sigui na Complejo Deportivo Jorge Nicolaas na Kaya Amsterdam pa mitar di ocho. Ke men bo di nada riba programa, bo por bai sigui e weganan di volleyball ku tambe ta interesante. Volleyball a lanta kabes na Boneiru aki. Na volleyball a lanta kabes, final tabatin final di volley, beach volleyball Weekend pasai, nos tin ku chèk ku Jonan ki den e dianan ku ta bin ki kiko ta e siguiente stapnan pa beach volleyball ki ta e programanan ku lo bai tin. Nan tabata tin un workshop tambe ku a tuma lugá. Nos a keda spera ku e workshop tambe lo a bai bon tambe. Esei ta informashonnan ku nos por a duna bo di volleyball. Nos wak kiko mas nos por duna bosan. Nan ta puntra ki dia DP ku POB tambe tonga den volleyball. Bon, nan tin ku inskribí no. M 21 nan ki tambe tin nan tin bo tin ku nan tin ku inskribí ora no. F esun Roy Boy kon bo tambe FSP. Nan tin ku inskribí. Boso partido ta eksistí ainda? Nos partido ta igual. Berde berde. Keriendo semper bai den medisina berde berde. No papia di politica aki den na Feliciano. No. Pero mi papia di politica ta di partido mi papia. Ah, di partido bo papia. Ah, ok, bon. No, e partido ta ei si. E partido ta ei. E partidonan, pero ya, si e otro partidonan tambe por inscribí men ko ku MPB, ku UPB a inscribí pa participá pa hunga vòli, anto hunga bon, pasobra UPB a bira kampion. UPB a bira kampion i subkampion. Ke men di otro partidonan tambe por inscribí pa participá. Nan ta yen hoben ku tur e konai, laga e hobennan bai hunga vòli warda elekshon na bin. Nos wak kiko mas nos tin di deporte. Nos ta purba no wak. No check ku Erika tambe manda un kos den siman i pa mi no wak kiko el a manda den e app aki. Saludo pa Erika Mercera. E ta bon pa nos kompartí esaki tambe. Si, great, ya nos tin notisia di deporte minuut. Nan ta bai slow awe, dikon nan ta kore mas lihe awe? Nos wak kiko tin aki den. Sí, no, nos pasa bek e weganan di 50 plus. Weganan di 50 plus ta ta sigui djasabra aki. Djasabra aki ta bai tin wega interesante, nan ta bai sigui na veld di Elion Flores. Einan e weganan ta bai tuma lugá. Siman pasá tambe ta tin e weganan ka tuma lugá ku di parti di 50 plus tabata na veld pariba aya na Rincon. Ekipo di Champs a empatá ku La Fama unu unu. SV Rincon West a topa riba Peru. Nan ta gana pa default 3-0. Vets United tambe ta pèrdè ku SV Deportivo via protest, tres pa nada, i SV Hobon ta gana di Tera Blanku ku skor di shete pa unu. Esei tabata djasabra último. E standing pa loke ta trata sinkuenta plus na e momentunan aki, nos ta haña e kos ta Champs. Ta na kabes ketu bai kómodamente 26 punto nan tin, sigui pa La Fama ku tin 22 punto, despues bo tin Deportivo ku tin 18 punto, Rincon Vest tin 17 punto, nan ta na di kuater lugá, esei ta e promé kuaternan. Hobom djis pegá ei ku 15 punto, sigui pa Terra Blanku ku 12 punto. I bo tin Ariba Peru na di shete lugá ku tres punto, den bòm bo tin Vest United ku sero punto. I ke nos por bisa bo kinan, e kampeonato di sinkuenta plus ta bastante interesante, mirando Champs komodamente ta na promé lugá ei. I e otro ekiponan ku bo ta mira ku ta den bataya pa klasifiká pa buelta di kuater, bo bisa praktikamente seis ekipo ta den bataya pa buelta di kuater, pa klasifiká pa buelta di kuater, kua Champs ta praktikamente bo por bisa e ta den. Bo tin un La Fama tambe ku 22 punto ei tambe, pero hopi kos por pasa pasobra falta kuater wega mas pa bai. Hopi kos por pasa akinan, mirando ku Deportivo, Rincon Vets, Hopbon i tambe Tera Blanco tur ei ta kasi pèrtá riba otro ei. Bo tin La Fama ku 22, Deportivo ku 18, Rincon Vets ku 17 i Hopbon na di sinku lugá ku 15 punto i bo tin Tera Blanco tambe ku 12 punto ei ku tin tur posibilidat tambe pa drenta den e Kuater ekiponan pa bai e playoff di kuater. Nos wak e tabla di goleador ta sigui Elton Agusta. Kuater wega ta bai, sinku wega la wak. Kuater, sinku wega ya mucha homber ki tin ta bai. Nos wak el a si Champs, La Fama, Champs, Tero Blanco. Tin basta un par di wega ta bai. Pará na number uno pero sin ka gol. E ta riba e tabla di goleador ku 12 gol riba su nomber, pero manera un sinku pa seis wega na e segun mi Elton tin ta bai ota kuater wega tin ta bai sin ka gol. Pero djis su tras e bo tin Jair Bernabela di Champs ku 11 gol i Jason Pourier tambe di Champs ku nuebe gol. Wak ken a hinka gol e wega di djasaber na ei ku e tabla no a kambia el a keda mesun ko. Pasobra nan ka hinka gol ei, no ta riba e tabla di goleador. Bo tin di Champs tabata Garindo Rafaela a hinka, anto pa La Fama tabata Antolin Teodora ka hinka gol. Bo ta tin di parti di Hobon tabata Rutsel Santiago, Roy Burlison. Roy Santiago hinka gol, Roy Burlison hinka sinku gol! E kon por laga Roy mester por hinka sinku gol, mi mira Roy kore vèlt tur dia ei, train tur dia ei. Roy Burlison mainta trempan atardi anochi bo ta mira el rònt di vèlt ta tira riba, amba! Dal bai asina ei. Ken? Fermin Teodoro tambe hinka gol. Arketo! Fermin Teodora hinka gol, ke meta tin dos ruman a hinka gol den djasabre, Antolin Teodora ku Fermin Teodora a hinka gol i bo tin Bully Rafaela tambe a hinka gol. Bully Rafaela ta e persona ku sa yama den studio aki Feliciano. Bully, Bully sa yama, si pero masha dien ta yama bisa ta keme kaya? No, drecha e kaya. Nan ta kome kaya? Indira. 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 Nan lo dreché. Nan lo dreché, mi tin bai lora. Aki ora mi sali trabou aki mi ta bai lora wak ku gobièrnu asfaltá su kara. Si. Òf nan dun'é un kos bai mesa pa sera boka. Pa sera su boka. Si, por tantu esei tambe tin, pasobra masha dia nos no tende. Hendenan ta sufri di stòf i tera ku rankamento di outo den kaya Indira aya den bario di Tera Kòrá. Mas, pasobra nan a pone buli sera su boka òf nan a drecha kaya. Ta doko tin. Esei ta loke ku nos tin di parti di futbòl di 50 plus. E weganan pa djasabra aki ta Tera Blanco den promé wega sinku or djatardi ta enfrenta Champs na Elion Flores. La Fama ta topa SV Hobon den di dos wega, tremendo wega. Y den di tres wega bo tin Deportivo contra SV Rincon Vets, otro wega interesante. Dja sabra awor ke me prome tres weganan ei sigur ta interesante. Y ariba Peru ta topa United Vets, Vets United den e ultimo wega. Nos tin Ibi, koe deporte bo tin bisa si Ibi? Feliz atardi Ibi Zeroos. Randy, bo no ta duna mi oportunidad di yama Feliciano un bon bini, pasobra mi tin hopi dia cu mi no ta sintié ta sinta, ta boy ta sinta, maske cu boy Boris, haci un Boris, Boris. Boris, Sí, Boris sí. a haci un bon trabou. Sí. Bo mi no tin mag di bi yama Feliciano un bon bini? Sí, bo tin mag di bi, sí. Awel oke, i kon ba bisa Feliciano kon Boris a traha? Sí, no, esaki ta traha bon, si no. Awel oke to, ma bon to, oke, mi tin problema pasobra el a traha magnificamente bon. Sí, nan hisa su salario tambe, minimo loon. Esta bon! Ma esta bon no Fabien Feliciano paso bo ta duna un bo ta duna un habrimentu di hisamento di salaris. Bon, anto tende, bo no sa ki dia nos ta bai topa ku Uruguay? Mi ta mi ta keda de bebe esei si mi no ta errata e siman ku ta bini aki. Bo di kon? Yai kos lei mester riba papel No, no, kaba. nan ta riba papel, pero Ibi kòrda mi no tin e telefòn pa mi mira tur e kosnan ei awor aki. Oké to. Bo kòrda nos a keda ku nos tin un Awor ta reunion. kua de ekiponan a keda for di e kampionato di FFB? E ekiponan ku ta afó awor aki ta nos ta kuminsá ku e ekipo di mi ku ta riba Peru ta afó, Young Boys ta afó, anto e otronan ta den semi final di Kopa FFB kual ta Estrella, Vitesse, ATC i Uruguay. Eseinan ta den semi final di Kopa FFB, anto e otro kuater ekiponan ta den buelta di kuater di kampionato di Boneiru ku ta Real Rincon, Flamingo, Vespo i ekipo úniko ekipo independiente òf pais òf nashon independiente na Boneiru, Independiente di Boneiru, den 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 Reino Hulandes. Anyhow mi ta manda un kaloroso fabien pa e Independiente ku pa prome bia ku nan ta partisipá Nan ta clasifica anto den cuater. Bo bo ta sostene nan den cuater? Ablief? Ibi ta bay sostene nan den cuater? Bon, sigur Of Ibi cu ta bay cu si. Flamingo? Bo sa dicon? Pasobra nan ta hunga futbol riba toke. Ah, Bo ok. cuminsa sistema, ta mi sistema esai ta, sistema Brasil. Ah, bon, bon. Brasil. Con ta cu Max Wimter? Bon, Max, e ta poco, mi ke ta poco spantá. Ah, ya, ok. E ta poco spantá, pasobra en ke papia. Bo tende? Ta cu ken nan tin cu sali? Nan tin cu sali, probablemente nan tin cu sali contra Vespo. Hesus sea. Pero, bon, nan ta un cos si, cu Flamingo ta toca e bala hopi bon. Ah, ok. Mi ta caña bo. Bon, anyhow, danki Renny. Bon. Anyhow, yama Feliciano un bon bini, Bon. pero. Bon dune, bon dune pabien di radio. E radio si aña yeron. Gaña, hopi pabien. Unico radio cu ta permiti e pueblo. E pueblo por deshogá su kurason. Bon. Pero e di kòrda bo ta tin trese regalo. El a bisa kiko e regalo ta tambe. Feliciano a bisa ta kiko e regalo mester ta. Ta kiko e regalo mester ta? Treshen dòler òf mas. Esei ta e regalo. Hesus sea! Ami ta un penshonado mi ta. Ora bo ta trese mitar. Bon, mi ta trese un plakat be. Bon, un plakat. Feliciano di den dos pagá tambe ta bon. E ta e ta forsa mi. Pero, Ibi. Ayo, ayo. Saludo pa Ibi Serrou semper bai comico. IB Serrou. Asina e shona nos ta ta Ibi el a trece e parti dilanti. Ibi ta den Copa FFB cu ATC. Anto Ibi tambe bira Independiente den buelta di kuater. El a bira Independiente den buelta di kuater tambe. Ibi Serous. Aha. Ke men di mas fanátiko pa Independiente. Ibi, nos lema ta, E tres timnan nos tin un mensahe pa nan. Den buelta di kuater bo mester gana dos wega, minimal dos wega, pa bo por bisa bo ta den final di kampeonato di Boneiru. Wèl, mi ta bisa e tres tim ei, wou bo bosan gana bosan dos weganan ku bo speransa pa yunga final. Paso, si bo ta dependé òf si bo ta kere ku bo ta bin tene lanta na ekipo di Independiente, nan a pone nòmber kla, si bo ta kere bo ta bin tene lanta na Independiente, Ta pasa cu bo men coca pasa Vitesse. Saludo pa Cedro Wever om. Ayer nos a lora ban di veld di Elion Flores ey. Nos a mira Don Palacio tabata haci un try out como coach na ekipo di Vitesse. Nos no sa ta kico ta e plannan ta cu Palacio lo dicidi ke ta bay den staff tecnico di Vitesse hunto cu Cedro. Pero e mucha homber aki ta ta duna bon train ayer hom. M'a sinta m'a sinta gos'é un mundo hom. Otro cos mas tambe bin bek nan aki tambe nos a mira cu ey atencion pa nos terenonan hom. Awe mainta atrobe nos a topa bano ta cana rond veld ey. Mucha homber ta cana piki diferente. E artefaktonan ku no ta bunita manera cup ku boter ku kiko tira afó. El a yega ya container shushi a bai pafó kaba, pero el a pasa pika e cupnan rond dje veldnan ku tur esunei. Shownan, mi ta kere ku nos ta bai kuminsá menshoná nòmber den e programa aki di di hendenan ku ta hasi uso di e terenonan di bala anto ta bai laga nan shushi despues di kos. Anto mi ke mi ta bai kuminsá pasa ku mi kamera mane mi e telefòn nobo aki mi ta bai pasa meskos den skondí asina aki anto nos ta bai kuminsá filma ken ta ekiponan ku ta hasi uso di e kuater ekiponan ku ta hasiendo uso di e kanchanan ora ku nan yega. Anto, ora ku nan bai tambe nos ta pasa un un filmashon. Nos ta bai kuminsá menshoná rumannan komo ekipo, komportashon, disiplina, anto ku limpiesa ta forma parti di e ekipo tambe. Ke men base uso dje tereno ora bo kaba, bòti awa, kùp ku kiko, ku tòrnu, ku tur e konan ku tin ei, saki plèstik, Ku e nan tira den ku e shushi paso injo ta pone e e container shushi asina serka dje tereno pa tira e konan den ku e shushi. Anto nos tin ku bisa ku e veld di Elion Flores tambe mester haña atenshon meskos ku nan a manda bisa nos. Mesun kos ku Rudy Boezem, stadion di Kralendijk tambe mester haña atenshon ke men ban duna nan e atenshonnan ku nan meresé. Anto timnan tene e lugarnan limpi. Esei mi tin pa bisa riba e parti ei. Shona, tambe nos tin, nos mira, ayera ta tin basketball hom. Ta tin basketball ta sigui, ta tin un wega so ta tin di basketball ayera. Boston ho, Boston den gran forma hom, den basketball. Boston a gana ayera segun mi hom. Nos mira ta kon kon e weganan a bai den basketball. Kaminda ku ayera. E ekipo di Boston den e parti weganan di playoff conference nan aki nos ta tin abo Boston Celtics a dal Pacers ayera ku score di 133 pa 128. Ta kere den overtime nan a gana e wega aki tambe ayera. Boston ta pika dilanti den conference finals. Caminda cu nan ta pica dilanti uno cero contra Celtic. Anto awe otro wega nan ta otro wega ta tuma lugar cu ta Timberwolf contra Mavericks awe mitar di nuebe e wega ta programa pa hunga den basketball. Anto nos wak tambe tene ke Copa Eurocup tambe ta bay tuma lugar ta programa pa cuminsa dia dieskuater di juni. Eurocup ta ta bai tuma lugá, 2024. Nos wak ku nos por tin e e e standennan di e ekiponan pa loke ta Eurocup den aña aki. Oh, mi na telefòn aki ta kansa mi. Esaki si ta kansa mi. Ok, bon, den grupo A nos tin. Nos tin Eurocup ku ta di dieskuater di yüni pa dieskuater di yüli tin e weganan ku ta hunga. Bo tin den grupo A bo tin Alemania, bo tin Scotland, bo tin Hungria i tambe Switzerland. Esei ta den grupo A. Den grupo B bo tin Spaña, bo tin Kroasia i tambe Italia huntu ku Albania. Ta e sunan ku ta den grupo B. Den grupo C bo tin Slovenia, Denemark, Serbia i tambe Inglatera. Esei ta den grupo C. Den grupo D bo tin Polonia, Hulanda, Austria i Fransia. E e, hamba, pul di morto gian. Esaki ta pul di morto den grupo D. Anto den grupo E bo tin Bèlgika, Slovenia, Romania i Ukrania. Nan a laga Ukrania si ta den, Ukrania ta den guera plus Ukrania ta den futbòl tambe. Anto den grupo F bo tin Turkia. Esaki si mi konosé. Turkia ta den pero tin un nòmber Geo kiko? Geo no, esaki si mi konosé e nòmber aki. Georgia, ah Georgia e ta, Georgia. Anto ku Cheki. Chekia ta den. Anto e otro nòmber ei, nos wak e Port. Ki ta Port? Ki port ta nifiká? Portugal. Ah, ta Portugal. Ah, Portugal tabata den? Ah, ok, bon, bon, bon. Sí, Portu, Portugal. Ah, ok, ke men bo primo ta den ainda? Ah, bo, bon, Feliciano. Feliciano su primo ta den. Portugal tambe ta den, pero e ta den grupo F. Portugal ta den e parti ei. Ke men di ta bai tin koe mira den luna di yüni, tur hende ta bai sinta mira futbòl internashonal den luna di yüni. Tin Kopa Amerika tambe. Nos wak Kopa Amerika su su ken ta den Kopa Amerika nan, kon e gruponan ta den Kopa Amerika. Kopa Amerika 2024. Nos wak kiko ta bisa nos. Aki dena nos tin. Den grupo A, mañan si nos tin nos telefòn bèk. Den grupo A nos tin Argentina, Peru, Chile i tambe Canada. Den grupo B di Copa America bo tin Mexico, Ecuador, Venezuela i Jamaica. Anto den grupo C nos tin Merca mes, USA, Uruguay, Panama i Bolivia. Anto den grupo D bo tin, esaki no ta yama e grupo di morto mes mes, Brazil, Colombia, Paraguay i tambe Costa Rica. Ke men di Copa America, pero Copa America ta programa pa kuminsá dia 21 di yüni pa 15 di yüli. Nos ta bai tin nos ultimo yamada, nos ta bai tin yamada? Nos tin yamada? Si. Nos nos tin yamada, Feliciano? No. No. Ok, nos tin un problema. Feliciano ta soluciona e problema. No. Ah, ok, ok. Problema ta sinta te na Rincon. Shonan, pero nos ta sigui. Nos ta ahí sí den aire. Nos ta den aire? Sí? Nos ta den aire. Ok, manera nos a bisa, sí, e weganan di Copa America ta Programá pa kuminsá 21 di yüni pa 15 di yüli. Kermen di un siman despues di Eurocup, Copa America ta kuminsá, anto e ta kaba nèt un dia despues di e esun di Eurocup. Eurocup ta programá pa terminá dia dieskuater di yüli. Lo ta riba un djasabra segun mi, si mi no ta erá. Anto dia diesinku, ta un djadumingu, esun di Amerika ta kaba. Mientras tanto tambe nos tin ku bisa bo ku tambe. Manera nos a papia di nos selekshon, nos yegando na e parti final, un minuut mas a keda aki. Nos selekshon ta prepará pa hiba nan preparashonnan na Hulanda. Anto den kaya nos a komprendé ku tin seis hungador, por lo menos seis hungador di Boneiru ta ba biaha ku pa bai Hulanda pa e topa ku e otro hungadornan na Hulanda ya. Kual ta algu great ku nos ta haña di nos parti, kaminda ku mayoria di nos nos Hungadornan residensiá òf ku ta desendiente di Boneiru ku ta biba, studia na Hulanda, traha na Hulanda, ta bin haña oportunidat, e coach ta bin haña oportunidat di mira nan djaserka komo un ekipo, por ta den dos wega amistoso aya na Hulanda i tambe huntu ku nan preparashonnan pa asina Boneiru ta bon prepará pa Nation Cup ku ta start den luna di sèptèmber. Shownan, nos ta kere ku nos yega na e parti final tambe di e programa di deporte awe, sperando ku bai e informashonnan ku bo tabata deseá. Mañan Deporte ta ei bèk ku mas informashon pa nos oyentesnan. Nos ta bai keda te aki, nos ta bai te aki i te mañan ku Dios ke. Farms, farm. Manera tur e dia nan te ainda nos a tende masha hopi galiña mas tambe tin, gai tambe tin, bai na Punta Blanco Chicken Farms Buska tres galiña pa dies dòler so. Feliciano a bai buska galiña pa henter aña. El a haña tambe, ke men bo tambe bai, bo tambe ta haña tres galiña pa dies dòler serka Win Webu. Bo haña gai kumpr'é tambe pasobra bo bent'é den weya, e tambe ta bira galiña. Na Punta Blanco Chicken Farm, tres galiña pa dies dòler. Anto nos tin Omira. O mira awe tin pa ofresé bo lasaña pa diesdres diestres dòler so, mochi di gristelchi laman afó, diesun sinkuenta dòler, balchi buní pa diesun sinkuenta dòler, steak di weya, diesun sinkuenta dòler, karni porko stobá, eh eh, esaki ta promé bia mi ta tendé, karni porko stobá pa diesun sinkuenta, sòpi di kabritu, Tur bo ta haña ku sea aros blanku, aros moro, awe si mi ta kere nan lo tin aros moro, batata fresku asá, batata fresku a la sea su so, a la sea su so batata machiká, bo ta haña su so òf bo ta haña el machiká ku spinashe den, bo ta haña bèrdura erebé tambe òf bo por haña el ku salada bèrdè. Ta bo ta pidi e loke ku bo ke, nan ta drech'el mesora pa bo, esei ta na Omira. Snack. Peter Distribution Bonaire Supermarket. Di djaluna pa djabièrnè nan ta abrí di ocho ora i mainta pa shete or djanochi. Djasabra tambe Peters ta abrí di ocho ora i mainta pa sinku or djatardi. Si bo ke kumpra kalidat i tambe por mayor, Yama Ryan Minguel na shete djeshete seis kuater 46 i bo por hasi bo bestelling pa asina bo yega bo por tumele i bai rapidamente di Peters. Max Sumter Stratenmaker, Kaya Charles Beukenboom sinku. Yama Max na 772 48. No pega kantidat pero pega kalidat. Max Sumter mas dushi ku suku. Yam'é na 772 48. Max ta traha pa abo di djaluna pa djadumingu. Bonaire Tires and Service Auto Parts Center BV di nos amigu Gami. Bo ke kumpra tire pa kore riba kayanan di Boneiru, pa bo auto luhoso, pa bo pikòp, pa bo trùk i heavy equipment? Bonaire Tire Service Auto Parts Center BV ta situá na Kaya Corona. Si bo mester tambe chup pa bo tayernan, yama Gami libremente na 5 20 43 06. Ex Fiesta Box situá na Kaya Nikita 5D ta ofresé bo tur tipo di dekorashon pa tur tipo di fiesta, hasimentu di aña, moederdag, risibimentu, primera komunion i tambe kasamentu i hopi kos mas. Yama Reira Maria na 795 49 54 òf pasa personalmente. Nan ta abrí di djaluna pa djabièrnè di 8 or mainta te ku 5 or djatardi. Omeras ta bende bo for di 7 or mainta pastechi, kroket, tambe johnny cake, pan ku tuna, pan ku salada di karkó, pan ku salada, di tur loke ku bo ke. Kòrda bon, parti atardi nan tin e galiña ku e batata, e pork chop ku e batata, e lomito ku e batata i tambe e dushi hamburger. Yama Omiras na 780 28 80. Omar ta ei ku un sonrisa pa sirbi bo i tambe Lu Ellen, Lupita, Allen i Rashida. Carlos Beach Bar, Si bo ke bai sinta den bahianan i dal un cocktail, pasa libremente na Carlos Beach Bar. Carlos Beach Bar ta sirbi bo tambe tur loke ku bo ke. Shownan, bai libremente na Carlos Beach Bar i sinta disfrutá di e bahia di Boneiru. Teletransport di nos amiguito Roderick Engelhardt ta ei pa yuda bo. Nan ta ofresé bo loader, bobcat, truck. Si bo ka limpia bo kurá di kas, Roderick ta ei pa yuda bo. Tambe nan ta transportá piedra i santu. Yama Roderick libremente na 795 36 39. Ellingan Spa di nos amiguita Stephanie Hagens situá na Kaya Gobernador Endebrot 66. Nan ta ofresé bo acrylic gel nails, biap, manicure, pedicure, masashi fasial, hair treatment. Tambe bo por yama nan pa bo sita na 717 77 77 i tambe na selular 785 77 77. Kunuku Alei, situá Kaminda di Lac 38, ta ofresé bo tur sorto di kuminda Surinam, Dominikano, Krioyo, habrí for di 11 or mainta te 11 or di anochi. Si bo ta deseá di hasi pedido, yama Carrera libremente na 785 3009. Mac Enterprises, situá na Kaya Monsieur Nieuwind, ta ofresé bo limpia beurput, porta-pot, plastic, VP trailers, generators lights i towels. Nan ta representante di Café Barista. Yama nan libremente na 717 3845 òf 717 3848. Tambe na selular 796 3845. Stone Crusher NV di nos amigu Herbert de Jong, situá na Kaya Industria Zuid 6, ta ofresé bo pa traha un kas nobo nobo, santu i piedra, beton i tambe ready mix. Yama libremente 717 87 28. Ackerman Auto Supplies ku nan Hyundai, Mitsubishi tambe Ford. Mi ta rekomendá bo pasa wak modelnan nobo nobo ku a kaba di yega. No lubidá ku Ford Rangers tambe tin e kaya dominá. No no papia mes di e Ford Ranger rònt Boneiru. Bo pasa bo ta mir'é nèchi pick-up aki Ranger. I Mitsubishi Eclipse ta un di e outonan mas elegante ora e pasa riba kareteranan di Boneiru. No papia mes di e Santa Fe. Di Hyundai, pa bo keda ku fe. Elantra ta hopi model tin. E Tucson nobo nobo riba merkado. Nan ta masha gusta. No keda sin bishitá Ackerman Auto Supplies. Napa Auto Parts tin tur piesa pa tur outo, spark plug, platina, condenser i punta di hasnan. Bo mester oil filter, fuel filter, water filter, air filter. Tur esakinan, bo ta haña nan na Napa Auto Parts. Tin tire tambe na stock. Nan tin bateria. Nan ta traha slang hidráuliko. I nan ta representante di tremendo zeta ku yama Valvoline. Loteria Pavo Real kaminda semper bai bo ta un ganadó. Bo tin pensá di purba suerte awe, masha dia krus ta bou. Mi ta rekomendá bo awe Loteria Pavo Real. Bo sa ku awor aki bo por swipe tambe na tur kantornan di Pavo Real. Tantu Rincon i Playa. 10 kantor di number rònt Boneiru. I ku e mesun amabilidat, ku e mesun smak, ku e mesun amor nan ta trata bo. Suerte pa awe na nòmber di Loterias Pavo Real. Pa bo por tank trankil, Pump Station Rincon, gasolin, gasoil, bòter di gas chikitu. Tin zeta pa motor, tanki, gasolin, komo di gasoil. Yama nan na 717 6366. Blòki pa blòki, tur blòki ta blòki. Blòki 4, blòki 6, blòki 8. Nos ta papia di fábrika Blòki Valentina. Kabesia pa pilar, banki beton, mesa di beton, balustrada, tur esaki di fábrika di blòki Valentina. Tin Clementina, tin Martina, Paulino, pero kuidou pa bo no brua pèrdè plaka, paso esun ku ta bende blòki ta esun di B, Valentina, B di blòki. E webunan di mas tierno, mas dushi di mundu ta e webunan ku bo ta haña kumpra na Punta Blanku Chicken Farm. Muchanan di skol a laga sa ku webunan di wing ta dushi, pero mas ku klaro si esnan di Punta Blanku Chicken Farm. Pa tur heavy equipment aki na Boneiru bo mester ta na Kiter. Bo mester di un loader, bo mester di un bobcat, bo mester di un excavator, bo mester di un dump truck, tur esaki ta na Kiter. Nan tin porta i bentana di aluminium tambe den stock, di mas grandi aki na Boneiru. Porta i bentana di aluminium. Kita ruman, na Kaya Corona pegá ku Tung Fong Store. Nan ta warda bo! Bo mester algo pa bo bisti nèchi? Mi ta rekomendá bo Tung Fong Store. Bo mester di un perfume? Tung Fong Store. Bo mester di kos pa hasi pa bo kas bunita? Tung Fong Store. Nan tin jeans, nan tin blusa, nan tin mashin di kose. Oh! Masha hopi kos mes nan tin na Tung Fong Store. Serka Lisa bo mester ta. Flamingo Party Rentals pa bo stulnan, mesa, paña di mesa, tent, zevendegs, tayó, bestek, grill, pa kasa dos tres bia, kos no a bai bon. Bo tin pensá di kasa atrobe? Devorsio a dal aden. Bo kier invitá hendenan bin tuma nota di devorsio. Bo tin yu ta bai hasi nan primera Santa Komunion. Abo a bira Abraham, ami a bira Sara, pa tur esakinan yama libramente Roxanne, Shahaira i Jermaine. Flamingo parti rent. Kriabon, pa tur kuminda pa bestia, kachó, pushi, kabai, kabritu, karné, baka, toro i tambe nan tin kuminda pa gans, patu, pawis, tur na Kriabon. No lubida, nan ta keda kaminda ya tobako. Union Mini Market a risibí fruta i berdura fresku ayera. Mi a pasa atardi mira aki Kantidat di fruta i bèrdura fresku a kaba di yega na Union Mini Market serka Patricia. Bo mester di un kru na Kaya Emerenciana ku ta sirbi bo hopi bunita pa bo por kumpra bo fruta i bèrduranan fresku fresku. Patia, mango, melon, nan a risibí tambe anasa. E mandarina no papia mes, hopi dushi sua. Union Mini Market, bo por yama Patricia na shete diesshete, bintidos, setenti'ocho. Bonera Grill di nos amigo Mike, bo mesa. Bo kier come dushi, bo kier come sabroso, mira aki. Bo cansa di come pan den oranan di atardi, bo kier come un bon lomito, un bon porkchop, bo mi ta recomenda bo pa cerca nos amigo Mike. Mike ta tremendo den su cumindanan, masha dushi mes, e ta cushina tur loke bo ta desea. Bo por pasa libremente cerca Mike, e ta bende bo net den oranan di atardi. Na caya Betico Cruz. Einan bo ta haña Mike ku su garoshi pará trempan den oranan di atardi, kla pa sirbi bo. Mike, un saludo pa bo. Bo ke gana mainta pa baha peso? Bo por pasa libremente seka Egon Manuel na Pastechi Amor aya kanto di awa. Seka Egon bo ta haña bo ku jusnan di lamonchi, jusnan di tamarèn i tambe bo ta haña bo ku tur tipo di pastechi. Pasa libremente for di sinkor seka Egon Manuel aya na kanto di playa. Silfam Cargo and Services, Bo ta biniendo Boneiru pa biba? Yama Gerald Silberi na shete sero un, 33, 22. Gerald Silberi ta ei pa sirbi bo trese bo container te Boneiru ku tur bo kosnan di kas. Tambe Gerald Silberi ta yuda bo baha tur loke ku bo ke di karga for di container aki na Boneiru. Gerald Silberi su bobcat i su pickupnan ta ei pa yuda bo. Yama libremente Silfam Cargo and Service. Gerald ta ei pa sirbi bo. Pastechi and more pastechi. Tur mainta bon trempan, dal bo desayuno y nan e ta bon, hopi bon, e ta come bon. De truck riba malecon color berde tin e miyo variacion di pastechi y johnny cake nan cu ta keda prepara e momento ey bo dilanti. Nan ta di bra bra brum brum, ba pidie bra bra brum brum, bo ta cla. Pastechi cosna beef. Tin carni ham keshi. Pastechi carco, pastechi pisca, he e. Johnny Cake seafood, Johnny Cake carco, Johnny Cake rookworst. Tali bra bra brum brum, ba pidié. Bra bra brum brum, bo ta kla. Abrí di djaluna pa djabièrnè for di kuartu pasá di seis di mainta te ku dies or di mainta, ku e tremendo pastechinan i Johnny Cakenan. I riba djasabra habrí for di mitar i ocho di mainta. I riba tur djabièrnè habrí for di seis or di atardi te diesun or di anochi, ku e gyros, shawarma i saté di shrimp. Number di telefòn, shete nuebe sinku, bintiocho nobentinuebe. Ya bo sa, ta pastechi and more! Tali bra bra vrum vrum. Ai! Esaki ta foyá! kouchi, Shishi bai bo nèshi, Ai para bai bo kouchi, Shishi bai bo nèshi. Si mi hañ'é pare bo sa mi ta bat'é, Si mi hañ'é bestia bo sa mi ta trap'é, Si mi hañ'é pare, trap'é mat'é, Ai pa mi no hañ'é, ai pa mi no trap'é, Ai pa mi no hañ'é, ai pa mi no trap'é, Ai para bai bo kouchi, Shishi bai bo nèshi, Ai para bai bo kouchi, Shishi bai bo nèshi, Ai pa mi no hañ'é, ai pa mi no trap'é, Ai pa mi no hañ'é, ai pa mi no trap'é, Si mi hañ'é pare bo sa mi ta trap'é, Si mi hañ'é bestia bo sa mi ta mat'é, Si mi hañ'é pare, trap'é mat'é, Ai pa mi no hañ'é, ai pa mi no trap'é, Ai pa mi no hañ'é, ai pa mi no trap'é, Ai para bai bo kouchi, Shishi bai bo nèshi, Bai bo kouchi, Shishi bai bo nèshi. Para teletai, controla mi vida, mi no ta preciso capalu esta cinta. Teletai, quibra mi vida, mi no sa preciso capalu esta cinta. Esa bombón, tu mi movimiento na, onda mi tabata y hierra ku que mi tabata. E bestia aquí, que quibra mi vida, pero él no por yo me burlaba, ay, ay, pa' mí no maté, ay, pa' mí no trapé, ay, pa' mí no oye, ay, pa' mí no trapé, ay, para bai bo kouchi, shishi bai bo nèshi, ay, para bai bo kouchi, shishi bai bo nèshi. Si mi hañ'é pare bo sa mi ta trap'é, si mi hañ'é bestia bo sa mi ta mat'é, si mi hañ'é pare, trap'é mat'é, ay, pa mi no hañ'é, ay, pa mi no trap'é, ay, pa mi no hañ'é, ay, pa mi no trap'é, ay, para bai bo kouchi, shishi bai bo nèshi, ay, para bai bo kouchi, shishi bai bo nèshi, ay, pa mi no hañ'é, ay, pa mi no trap'é, ay, pa mi no hañ'é, ay, pa mi no trap'é. Si mi hañ'é pare bo sa mi ta trap'é, si mi hañ'é bestia bo sa mi ta mat'é, si mi hañ'é pare, trap'é mat'é. Un mango, dos mangolin, dos mango, tres mangolin, tres mango, cuatro mangolin, cuatro mango, cinco mangolin. Ay, sera yan, saca yan, sera yan, saca yan, yana mata, yana coreba, yan que subi barco, beba y navega. Ay, Pa sera mi, e yan. áreanan akuátiko di Boneiru ta e lugá ku mi ta bai pa pasa bon ku mi famia i amistatnan. Pa mi, e áreanan akuátiko di Boneiru ta nos lugá di rekreo, kaminda, praktikando deporte, nos ta selebrá naturalesa. Para mí, los humedales de Bonaire son lugares llenos de descubrimiento y aventura, explorando la magia de la naturaleza. Voor mij zijn de waterrijke gebieden van Bonaire een betoverende onderwaterwereld, een plek waar ik geniet van de schoonheid onder water. To me, Bonaire wetlands are the embodiment of our commitment to conservation, preserving this natural paradise for generations to come. E áreanan akuátiko di Boneiru ta nifiká algu diferente pa kada un di nos, pero huntu nos tin e kompromiso pa protegé i tesorá su ekosistemanan vital. P'esei nos mester mantené Lac pa semper. Esaki ta un mensahe di Stinapa, finansiá pa Resemet Program, Union Oropeo i Expertise France. Bo banco amigo e ta di confianza, lider di fianza, unda cu bo bira ta. Bo banco amigo e cu 100% nos ta sirbi comunidad. Bo banco amigo t'ey pa grandi y chikito. MCB, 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 yeah. Ta mi banco, bo banco. Parti poner desaroyo. MCB, MCB. Ban tene Boneiru limpi, ban tene nos isla limpi limpi. E kue di sushi aki Selibon tin e dominá, e ta hasi su parti riba sushi landfill. Abo hasi di bo, sòru pa tur sushi ku bo tin, bo benta òf tira den ku sushi. E bunitesa di Boneiru ta su limpiesa, kuida medio ambiente i tambe naturalesa. Un ta importá si bo ta grandi òf chikí, redusí, reusá i tambe resiklá. Awor ta ora di hasi bo kos, tira sushi den koi sushi. Huntu nos ta tene Boneiru limpi, limpi limpi. Meinta media, atardi anochi tur caminda mi radio ta. Bos di Boneiru pa añanan largu a conquista mi curason. No ta por nada cu Boneiru y Antia ta sostene e radio fiel. Bos di Boneiru pa grandi y chikitu e radio aki semper ta bon. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. Oyente bon tardi, bon bini den otro edicion di Tras di Noticia pa awe dja rason 22 di mei. Dos patito ta landa den riu, señor bo ta hunga bingo nan ta cant'e. I 22, dos patito. Nos invitado e lider di fraccion di M 21, coalicion. Partner di coalicion di Partido Democrat y Cyril Vrolijk, Daisy Coffie. Bon tardi, bon bini cerca nos. Nochi bon tardi, masha masha danki pa e invitacion, un bon tardi tambe na tur cu ta sigui e programa aki pa cualke sea cu e media di comunicacion ta. Mi ta cuminsa cu un cos cu ta biba den pueblo, enton bo ta spliké. Nan di den pueblo, nan di, osea caya ta papia, See the world of join this coalition see the world. Si bo ke mira mundu join e coalicion aki so ta bia so nan ta bia. Ok, tur hende ku ke mira sitionan pa trabou ku tin ku traha por join e coalicion aki. Si bo ta join e coalicion aki djis pa supuestamente keiru ak esaki no ta e coalicion Ah pa trabou si? Pa trabou si, anto si nos tin ku move te na China pa por hasi e trabou pa Get the things done, manera nan ta bisa na ingles, nos ta dispuesto pa hacié. Boso ta hacié cu sistema moderno cu zoom link cu video call? Tin cos cu por haci cu zoom link y video call y tin cos cu no ta posibel pa haci cu zoom link y video call. Ok. Lastimamente. Awor den e biahenan cu boso ta haci, cu bo ta bisa cu bo si pa haci cos, pa logra cos, bo si biaha te na China mes, mi por comprende. Dikon e pueblo ta no ta haña sa òf no ke haña sa òf kisas no ta komprondé ku e biahenan ku boso ta hasi ta pa logra sierto meta, dus ku nan ta sa adelantá mi nos ta bai biaha pa kumpra un bleki fèrf, anto nan bini bèk bisa ate bleki fèrf òf nos no haña bleki fèrf. Mi por papia p'e parti aki saliendo for e punto bista di Konseho miembro di Insular. Konseho Sí, sí. Insular. Nos e aña aki nos a bai na januari Sint Maarten, mi mes ta e persona ku a bai medianan sosial i splika kiko tabata e meta di nos biahe, di djeinan nos a bai Si, esun ku boso a Hulanda. bai prepará pa pa bai Van Huffelen. Si. Si, mi ta kòrda, sigur sigur. Mart nos a bai Hulanda pa Van Huffelen pa ta tin e konferensia i otro reunionnan. Tambe ta mi mes persona a bai radio i splika na komienso kiko nos ta bai hasi i for di ayanan na final di e dos simannan tambe mi a bai on air pa mi a splika kiko tur a pasa. Djeinan no ta tin biahe mas di Konseho Insular. Siman pasá Vertrouwenscommissie ku ta mará na Rijksvertegenwoordiger ku ta kai ora direktamente bou di Rijksvertegenwoordiger a bia pa Hulanda pa atendé asuntu di solisitut di nos gezaghebbernan nobo, gezaghebbernan no, gezaghebber nobo, di werving di gezaghebber nobo. E biahe ei a wòrdu informá di dje òf a wòrdu kontá di dje dor di Rijksvertegenwoordiger. Ta e ta esun. ku tin e mandato pa atendé ku e vertrouwenscommissie, e komishon di konfiansa, i el a informá promé ku nos a bai, el a duna informashon aki na nan ku e vertrouwenscommissie, e komishon di konfiansa ta bai pa hasi tal i tal i tal, i siman pasá, si mi no ta kibuká, djaweps òf ta djarason, for di Hulanda el a bolbe duna otro informashon kiko kon tabata bayendo e siman ei i kon leu nos tabata ta i kiko tur tabata tin. Ok. Pues, Kebe esei ta esun ku reis. no sa ta paso e no ta interesá pa tende òf e no a les'é den e medionan ku ta informá e informashonnan aki pasobra nan a wòrdu informá. Ok, bosan tin un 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 kon bisa un kanal di informashon ofisial komo Eilandsraad? Un Nos tin, sí, nos voorlichtingsdienst tin, of un sí, voorlichtings nos tin un resien, ambtenaar? resientemente nos a, danki Feliciano, resientemente nos a Tuma, is, e tuma servicio? eigenlijk, sí, eigenlijk no den e Un di e ordenansanan ku tur hende tin reklamo riba dje tin e e komo ta yam'é e posishon e funshon di komunikatsie i protokolmedewerker. Anto esei entrante di òktober aña pasá nos a yena e vakatura ei i e persona ta trahando ya kòrda e no tabata eksistí dus ta un funshon ku poko poko e persona ta dunando e kontenido si. E ta bayendo bon te ainda. Mi ta di akuerdo tin mas informashon ku lo por sali for di Raad, pero den e kaso aki pa e dos pa e aña binti 24 aki sigur informashon al kaso di e biahamentu a sali for di e E parti e e medewerker aki. Esun di siman pasá no ta tarea di e komunikatie No, e pa bisa de reis medewerker tegenwoordig. di exactamente. Dus, pero el a wòrdu komuniká si. Si hendenan sigui tur e desaroyonan, anto no mira e kosnan ad hoc, pero mira e algemeen beeld sa ku si mi no ta kibuká na febrüari nos a pasa e ordenansa di e vertrouwenscommissie ku den kua ta bisa tambe ken ku ken ta forma parti di dje. Nos a hasta hasi kambio den esei un par di siman pasá, dos, tres siman pasá no importá. I tur eseinan ta pasa an publik. Dus si sigui e reunionnan manera debe ser òf si buska riba wèpsait shonnan mi ke enfatisá tur kos ku no ta vertrouwelijk òf ku no tin geheimhouder riba dje poní, bo ta haña bèk riba e wèpsait di Konseho Insular www.konsehoinsular punto org, no com pasobra bo no ta haña nada, org patras, bo ta haña tur tur documento, bo ta haña tur reunionnan, bo por mira bek tur reunionnan, bo por haña tur documentonan di cada reunion ta einanan colga na e fecha cu e reunion respectivo, bo ta haña tur informacion pa cu loke ta trata noticia, kico nos ta haciendo, y status, stand van zaken manera nos ta bisa, stavasa. Di loke nan ta andando pa ku Konseho Insular. Pues, si bo ke sa informashon, tin hopi manera pa bo haña e informashon. Mester ke sa si, anto mester ke buska. No, ta bon, bo ta desmentí, bo a argument'é bon. Awor, e ta bini riba e punto grandi ku bo sa hasi den komienso di aña ku ta henter e kambio di Wolbes, Finbes, etcetera. Kiko finalmente el a bira? Kiko el a bira finalmente? Finalmente nos tin mas espacio paso kòrda bon Finbes i Wolbes awor aki nan ta bezig ta trahando e laatste draft pa bai Tweede Kamer dus e no ta vastgesteld E ta lei ainda. ainda? No e no ta lei ainda e lo no bira lei un dos tres asina tampoco pasobra ainda e tin ku bai wòrdu aangedragen, voorgedragen na Tweede Kamer p'e pasa henter e trayecto einanan. Nos ta verwacht ku si nos tin un tiki Laat mi reformulera mas otro fácil, aña ku mas Dios ke. concreto pa bo. Loke bai Tweede Kamer tin elementonan ku bosan ta rekonosé bosan posishon ku bosan a plantea Te Sint Maarten bosan a prepar'é, bosan a prepará akinan, si bosan a bai ku Van Huffelen, bo ta mi, bosan ta rekonosé bosan bèk den e wetsontwerp ku ta bai? Sigur, sigur. Riba kua punto, por ehèmpel? Debe ta mas Por konkreto. ehèmpel, riba punto di finansas ku nos ta bai haña mas ampliashon di nos verantwoordelijkheid pa ku finansas, ménos responsabilisashon durante di aña na CFT, e ta bira dos bes en bes di kuater bes. Nos ta bai haña tambe Men, laga mi yam'é sanshonnan, mi sa ku ta sanshon ta eigenlijk no ta sanshon ta. Maatregelen. Medida. Medidanan un tiki mas suave pa nos por funciona cu nos nos begroting. E begro e vrije uitkering mi kimen. Sí, sí. E vrije uitkering ta bay subi. Sí. Ya, nos ta bay haña tambe un influx considerablemente grandi vanuit BZK richting di Eilandsraad pa yuda cu e e ehecucion, e profesionalisacion di e e e organo como como Conseho Insular. E otro parti ta cu nos a pidi pa un ampliacion chikitu di e raad, raadsledennan. Esey pa Boneiru e ta diesun, pa Isla Riba ambos e ta shete. Ah, shete, ok. Si, e ta, no, ambos e ta shete, anto ya. Diputado e ta bira kuater? Diputado ta bira kuater, Isla Riba tambe ta bira kuater. No, ta bira tres, pasobra nan tin dos. Isla Riba ta bira. Gezaghebber ku Rijksvertegenwoordiger no ta sea para e proces ei? No, esei ta sigui normal. Nos e intencion ta. Pero e ta bai komo lei ku ta bai stop, ta bai schaf af? Bo tin ku dame un chance di papia no nochi. Sorry, sorry, sorry. Bo ta puntra mi, bo ta si bo ta kontestá. Dal bai. Si, e ta bin, nan ta e lei ei ta sigui. E intencion ta pa schaf af Rijksvertegenwoordiger. Ami tin ku bisa komo M, e frakshon di M 21 i mi segun ami, mi ta bisa segun ami un ratu pasobra mi tin ku bai bèk tantu poko ta pasando mi tin ku bai bèk even pa mi papia koro bai pa drechi, dus laat mi papia even pa mi so, òf pa mi so, pa mi banda di M 21. Na nos konsepto nos a geef aan ku nos no ta eens pa kita kompletamente e e laag di Rijksvertegenwoordiger, di representant di Reino, anto manda tur e e responsabilidat ei Hulanda. Pasobra ta nifiká ku ta ministerionan ayanan tin te zeggen over di nos akinan. Dus nos eigenlijk a proponé un otro un otro struktura kaminda ku por ta e CFT i un persona ku ta di nos mes aki banda ku por funshoná mitar mitar manera e Rijksvertegenwoordiger ei, mi ta bisa mitar mitar paso mayor mas ku mitar di su verantwoordelijkhedennan ta bai pa gezaghebber, dus e otro mitar ei lo por a keda serka un persona ku ta di nos ku konosé nos aki bandanan, nos nos ya prinsipio, balor i normanan i formanan di funshoná. Anto laga e instituto ei, e lo mester a bira un instituto nobo eigenlijk, hasi e trabou di tussenlaag entre nos Ku Den Haag. Ku Den Haag. Sinembargo esei nan a bisa nos ta papi'el despues. Dus n'e momentonan aki gezaghebber ta haña mayoria di e e responsabilidatnan, e tareanan, i e sobranan ta bai BZK. E ta keda si un punto di diskushon ku nos a keda, nos a not'é asina tambe ku nos lo por mira ku den práktika Ku afspraaknan mutuo por hasi algu pa mitigá e pida di e e ya laat mi yam'é e poder di Den Haag muchu stret riba nos akinan for di ministerio i no for di un persona. Awor mi pregunta práktiko, ki ta pasa ku RCN? Henter e aparato ku tin. No, RCN tin ku keda, pasobra RCN kòrda, ya, mi sa ke tin ku keda, pero en todo kaso e e ònderwèrpennan, e tópikonan ku nan ta responsabel di dje, ta nan ta ketu bai nan ta sigui ta responsabel di dje. E institutonan ku nan tin akinanan poní, òf e kantornan ku nan tin akinanan, tin ku sigui gewoon traha nòrmal bai. Nan ta keda ku nan direktor, pasobra kòrda RCN tin su direktor. E Rijksvertegenwoordiger ta riba e direktor su so ku su so, pero e direktor ta keda pa e sigui atendé e parti di RCN. Dus no ta asina ku RCN ta doek op bai laga nos akinan. Esei lo pasa dia ku nos mes tuma tur responsabilidat pasobra nos mes tin e sèn i e kapasidat i konosementu i abilidat pa por atendé tur e otro Tópikonan òf temanan ku n'e momentunan aki ta RCN ta hèndel. Ok. Den bo, esei di laatste kos mi sa, den bo bo ponencia ora bo bisa e influx, mi ta pensa di sèn, fondo sosten, pa yuda Eilandstraat ta akordá. Mi ta pone den relashon ku mesora ku ta bisa ku si bèrdat i òf kon bo por aklará ku e ta nifiká ku Eilandstraat ta bai di akuerdo ku nan ta rekonsiderá nan kompensashon ku nan a subi último. I ta di laatste biaha mi a konta ta tin un moshon tambe ku ta den preparashon pero a wòrdu ingetrokken trobe. Ok, laga mi duna un splikashon breve di esaki. Aña pasá nos a nos a traha i akordá, si mi no ta ekiboká shete òf ta ocho ordenansa nobo. Un di nan, tur ta nobo nobo. Nun niun di nan ei nunka no ta in place, pero ta kosnan ku mester tabata in place sí pa e Konseho Insular por funshoná na nivel manera e mester ta. E ordenansanan ki a wòrdu stipulá kuater di novèmber, di òktober si mi no ta ekiboká, for di e momentu ei pasobra e ora ku a trata nan a bisa kaba ku nos ta duna un aña pa ehekushon di nan, anto despues di un aña lo a evaluá i eventualmente kaminda ta nesesario adaptá loke mester wòrdu adaptá. Dus semper tabata tin fo'i komienso kaba e intenshon pa na òktober awor Revisá, evalu, òf promé evaluá i eventualmente revisá kaminda ta nesesario un di e shete òf ta ocho ordenansanan ei, entre kua esun di fractieondersteuning. Mi ke ta hopi duidelijk den esaki pa hendenan komprondé fo, pasobra mi ke mi mi tin e e sintimentu ku hopi hende ta pensa ku ta sèn pa e miembronan di e frakshonnan, dus miembro di Konseho Insular. Esaki no ta bèrdat, esaki ta simplemente sèn pa e frakshon por funshoná optimal, p'e por hasi su trabou di representá abo komo siudadano mas mihó den su funshon di Eilandsraad. Antes e fractieondersteuning aki, asina yama ofisialmente, tabata bai pa frakshon. Den e kaso aki nos a hasi un par di onderzoek i nos a mira, eigenlijk nos a copy paste e sistema di Amsterdam su gemeente, mas o menos, i nos a usa, nos a yega ora na e e laga mi yam'e e formule di nuebe por shento di e 9% di kon, pasobra nos ta nuebe miembro, di e e presupuesto anual ku ta nifiká e ora ku kada zetel tin e mesun montante di sèn pa e miembro ei por representá su e siudadano, e pueblo. Dus. Ke betocht ta pa e miembro? De grondslag, de frakshon? Mi ta papia di e zetel, mi ta papia di e miembro di manera ku e grondslag ta pa e zetel, pasobra ku nos a hasi ta nuebe miembro tin, nuebe miembro kada un mester por ta gelijkgesteld pa por hasi su trabou. Ervaring, experiencia a mustra cu si e ta bay pa fraccion tin e tendencia cu un cierto miembro su deseo di haci cierto cos pa representa e pueblo no ta posibel pasobra cu sea lider di fraccion of cu cu bo influencia di esnan cu ta den partido, den cabes di partido ta dicidi cu ta haci otro cos cu e fractie mede, e fractie ondersteuning. Dus. Pa salvaguardiá anto otro kos tambe ta ta ku kada biaha ku ta tin afsplitsing tambe bo tin ku bolbe saka sèn fo'i elders den e presupuesto pa un frakshon ku lanta nobo. Dus hasiendo esaki e pidi tambe ta kai afó, bo ta kita e risiko ei pasobra tur zetel tin su fractiegeld kaba òf su su representatiegeld kaba na ne pone einan. Unda e kos ta bira, la mi yam'é un tiki ticklish, mi sa ku mi tin ku mi ta yam'é korekto einan. Si ta un per un zetel so bo tin, bo tin ongeveer ochenta i algu mil dòler. Esei ta úniko nan ku mester wòrdu korigí pasobra e ideanan a wòrdu meegenomen aworakí BU's-nan tambe, e bijzondere uitkeringennan. Eseinan no por Ta parti di e Ta begroting. parti di e begroting. Dus e montante Pa bo ku pone tin. nel negentine Sí, procent. precies. Dus n'e momentonan aki ya kaba nos sa ku tin un herziening mester tuma lugá einanan ku e montante ei mester ta un tiki mas abou. E ta kiko mi a kuminsá bisa atrobe? No, bo di na e teknisch ta. Ah no, sí. Si bo ta un Persona. persona so, Ta si bo ochenta ta, mil. sí, ta un subida di mas of menos 25 mil. Si bo tin dos, tres, kuater asiento, Kuater e bia ta 25. ker 25, mal e 25 kantidat mil. ei. Dus e kantidat ta bira hopi loke ku ta mustra manera komo si fuera ta masha hopi sèn mes, no ke ta mustra, so e ta hopi sèn bèrdat. Pero si bo wak pa e kantidat di asiento ku tin, bo no ta kòm er onderuit. Òf tin ku kambia e formule. bisa ku nos ta usa un otro formule, mi ta bisa un kopa bisa numa woki, mi ta bòltre, nos ta sinku frakshon, ban usa 5% pa frakshon, anto e ora ei di e presupuesto e ora ei bo ta haña e montante ku bo ta bisa e ora ei ku bo ta hasiel pa frakshon. Anto e e e deel e deelsom ta bira e ora ei sinku. Kiko ta pasa awor? Hopi hende, anto esaki Van Huffelen tambe a a spreek nos erop aan ku e ta haña, unu, ta nos derecho di di stipulá e parti di fractieondersteuning, pasobra esei ta des eilandsraad mes, no ta asuntu di Hulanda ni di niun hende. Pero el a geef aan ku E, laga mi yam'é e, e konotashon ku loke tur hende ta grita di armoede, pobresa, prijsnan sky high, etcetera, etcetera, huntu ku e parti ei ku nos a subi e, e, e fractieondersteuning, e no ta, e no tabata hañ'é den balansa. Mi a splika Van Huffelen ku nos ta. Ya caba tin den nos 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 aantekeningennan opgenomen cu na oktober, despues di un aña, lo a evalua y nos lo neem mee un ke otro. Solamente mi a bis'é, pero esaki no ta no ta ufui nos duim nos a chupa e montante pone eynan. A haci un onderzoek y a haci esaki Naar aanleiding di di e gemeente Amsterdam eigenlijk ta nos nos bisa uitgangspunt. Y nos tin cu tene cuenta cu nos no ta solamente un gemeente, nos ta haciendo tambe hopi trabounan di provincia cu ta exigi mas cosnan cu mester haci vanuit di e mesun fraccion ey cu na Hulanda nan ta hacié solamente na nivel di di gemeente so. Pero nos tin un nivel mas cu nos tin cu take care dje. Einan ayori nos a deliberá i nos a yega na e akuerdo ku vanuit BZK nan lo bai duna influx mas tantu posibel pa yuda nos komo Eilandsraad di manera ku nos ta haña mas di nan bisa den e pòt di Eilandsraad pa por funshoná. Anto dar tegenover e ora ei nos por baha mas fásil e e montante TZT. Mi exigencia cu mi a bisa nan ta no problem. Anto mi ta kere mi a papia pa full Eilandsraad, nos no tin problema pa herzi e fractieondersteuning, pero mi ke mira si prome kico BZK ke ofrece of ke haci of ke inverti den e Eilandsraad. Pasobra mi no por herzi Sin mi tin nada na den mi man pa mi sa kiko mi tin ku hèrsí i te na unda mi tin ku hèrsí, paso sino nos mes ta kòrta nos garganta. Paso entretantu tur hende traha nan budget, dus p'e aña aki kada hende tin nan presupuesto, kada kada lid tin su presupuesto, òf nan a hasi el'e pa pa frakshon. Tin e presupuesto basá riba òf na tin nan presupuesto di frakshon basá riba loke ku nos a akordá aña pasá. Dus loke sea ku bin den herziening mester, anto ku loke ta bin for e BZK mester por level back na e balansa. Dus nos ta pending pa esei. Siman pasá en bèrdat Djaweps, si mi no ta ekibuká, señor Van Hassen a koppel e fractieondersteuning na e vrije uitkering pa e us'é komo un arma pa, sí, pa baha e e vrije uitkering, pero ku e den su achterhoofd pa nos baha e esei. Anto esei mi a onderhandel, si ya ku mi ta na Hulanda, mi mes a onderhandel esei kuné. Mi a splik'é un ke otro. I mi a pidié pa por fabor kita e moshon for di mesa ayera, pasobra ta ayera lo mester a vota riba dje. E no a kita e moshon kompletamente for di mesa, el a hou e an, anto pa nos haña espasio pa nos por unu reakshoná i splika kiko e plan van aanpak ta. Mondeling ya kaba mi a splik'é un ke otro, e siman ki mi a keda di traha riba un karta pa mi manda p'e pa e sa ku Waar we mee bezig zijn, kiko nos ta bezig kuné. Dus op zich, ñu hende muri, ñu hende tin muri tampoko. No, pa bai pa kita ko, pa bai pa ta pa klaridat aki for no. Eksakto, pero mi a splika esaki kaba na varios medio, medionan di Sí, pero no ta tin unanimidat den Eilandsraad mes. Ta tin diferente frakshon òf otro hende ku a bisa sí, mester kambi'é bèk, etsetera. Ta tin un, sí, no, pero ta tin unanimidat. E, e. E frappante di e kos aki ta ku e tur e ordenansanan ei a pasa unánimamente. Sí, pero despues ku e pueblo a kuminsá grita un un banda a Sí, pero esei no nifiká ku su stèm ta kita via djei a banda. Pasobra No, pero ya ta tin kaba el kosnan a basta pasa kaba. serio bisá si Daisy. Bo ta si balo ta ta tin bisá ku hende ku a tuma hende hasi kèns, Niun hende a tuma niun hende kambia. no a kambia nada. Pero a wòrdu papiá El a si. wòrdu papiá, pero esei no ta nifiká ku e ta bèrdat. No, mi bisa ku ta No, bèrdat. pero Mi p'esei ta mi ta bisa. bisa bo. A bisa ku griffier a kambia kos, a kambia zin. Griffier no a kambia nada, griffier no a bisa nada. Griffier a skirbi loke ku nos mes a papia i nos mes a akordá konhuntamente eiden. Ok, duidelijk. Bon, otro tarea di Eilandsraad ta kontrolerende taak, dus e tin ku kontrolá BC. Basá riba esei tin un par di kos ku tambe atrobe sali den publisidat. Entre otro, laat mi kuminsá ku nos esun de laatste ei, pa tende trese klaridat. Tin hende ta kere ku señor Oliana, gezaghebber, a ordená investigashon penal riba griffier. Ta kiko a pasa einan? No tin niun orden, no no a ordená ningun investigashon penal riba griffier. Loke a pasa ta ku nos mes komo raad Tabata tin hende ta drenta den nos laptopnan. Esei nos mes a tin hende, sierto di nos, no tur hende. Nos mes a puntra griffier kiko por hasi pa handle e pida ei, pasobra esei tabata un obstaculo pa varios di nos no usa e Mail adres di Bonaire Gov, Bonaire Gov. Anto ora ku a puntra a resultá ku lo por check en todo kaso via di login files, esei no ta bo account, esei no ta bo emailnan, esei ta gewoon e sistema kaminda ku bo por mira, bo por kontrolá ken tabata online, ki ora òf ken a drenta e sierto account ei ki ora. Esei no tin niks te maken ku niun hende su account privá. En todo kaso, Aangezien ku e kos ei a sali di manera ku el a sali, manera ku nan a blaas ei op ei fonan, nos komo eiland i promé ku esei tin lekage pisá den Eilandsraad mes, e ora ei nos komo lidernan di frakshon a pidi un reunion ku señor Gezaghebber i kaminda ku nos a bespreek e situashon i nos a pidi señor Gezaghebber pa por fabor si e por laga Stel in un onderzoek naar lekkage binnen de Eilandsraad y eventual unauthorized access to accounts, to individual accountsnan di e raadsledennan. Y ta esei a wordo pidi, un un onderzoek naar lekkage paden di raad y Dus e. bo sa mes miembro den raad? Sí, Of pasobra raad fo'i nos. ta nifiká henter personal di raad? Henter, Griffie, henter, tur kos. eigenlijk si nos bisa eilandsraad ta eilandsraad en griffie, pero in Oké. principe ja, ta vanuit de griffie hopi hopi bia of mayoria biaha no ta no ta ei na e No ta full grefi tei na nos reunionnan, ma ya, pero nan tambe tin acceso si na nos stukkennan. Oké. Pero mi no ta duda den. No, pero ta pende comprende. Ora bo bisa e onderzoek no ta pa miembronan, e nuebe miembronan, pero ta henter e e aparato Sí. di Eilandsraad. I ami a pidi gezag, mi no sa kila neem e pidi mei, pasobra e pidi aki ta echt el a bira ora i algo di gezaghebber i nos a Sí. Machtig ora pa handel. Ami hasta pidi gezag anto si mester cruza brug paso ta nifica cu si ta mira cu tin lekkage ta leid naar het BC toe, e aparato tin cu pake op tambe. Paso nos un por mira ke ta sali bay ya banda anto bo ta corta einanan anto nunca mas nan ta yega na Na e, e laat mi bisa dader, daders of e, e, e oorsprong di henter e situacion. Dus t'esei tin ta andando. Anto esei ta Rijksrecherche ta haci? Si, nos a pidi gezag pa eventualmente betrek Rijksrecherche erbij. Dus we zijn ermee bezig. Señor Griffier riba su propio persoonlijke titel a haci aangifte na OM. Pa laster en weet ik veel allemaal wat. Ja, Esei ta su kos personal. Esei ta su kos personal, esei nos no ta drenta den, ta e tin ku handle esei verder. Oké. Den mesun kuadro bo san tin un momento dado ku na luna di sèptèmber nos tin tres griffier na Boneiru. Nos tin dos, si, na sèptèmber. Pasobra ora ku nombra esun fiho, bo tin e griffier aktual i bo tin un griffier ku bo sa nombra waarnemer awor aki te ku òktober. Te òktober. Te òktober, dus tot eind sèptèmber. Si. Dus e ora ei na sèptèmber nos tin tres griffier pareu ta trahando. No necesariamente. Ta kon kon mi ta konsibi di esei? Nos tin un griffier ku nos a spera, esun nobo, Fiho, si. nos a spera ku e por yega per ein sèptèmber. Esei ta e afspraak nu, pero bo mes sa ku asuntu di verhuizing ke eseinan tin ku tene kuenta un ratu. Señor De Wolf a wòrdu verlengd tot en met december pa e por werken in e griffier ei. Anto pa nos tin tòg un fallback option nos a si nos a pone E señora. Si Matilde pero Matilde en principe ta na Boneiru te ku eind september anto yori en principe nos a bisa prome tot en met eind augustus pero ya despues nos di e e pida luna ei maak niet uit pasobra ta kosta nada pasobra ta gewoon vanuit di su functie vanuit OLB e ta Laat mi bisa uitgeleend e momentonan ku ta nesesario. Dus no ta asina ke ta sintá serka nos, no ta asina ke ta sintá bintikuater shete serka nos òf so, pero kaminda ku ta nesesario e ta ei. Anto nos tin ku tene kuenta tambe ku in de tussentijd, dado kaso si griffier ad interim tambe tin ku bai ku vakansi òf weet ik veel wat, tin un hende ku nos por sigui funshoná komo raad. Pasobra mester ta hopi duidelijk ku sin griffier òf sin un griffier, Eilandsraad tambe ta lam. Dus no por funshoná. Dus nos no tin tres griffier, nos tin eigenlijk nu één griffier, un waarnemend griffier i un ad interim ku n'e momento ku e yega, ku nos griffier nobo yega einanan, si ta binnen twee weken el a werk in e griffier ei, dan mag e ook verder doorgaan. Dus e no ta obligá pa keda te ku december. Oké. Otro parti di e controle di taak ta den e shete luna of ta nuebe luna bo si taak di diferente kos tussen haakjes bieu ku a keda kologá pero tin kosnan tambe ku a wòrdu tresé atrobe den publisidat. Mi ta menshoná algunnan, ambas skol ku ta pará ku e rai, stadion ku teinan ku no tin klaridat aki ku ta pasa kuné, kosnan bieu ta rotonde. Komo bo sa hopi kos bo sa hasi ora ku e otro grupo ta sinta riba e mesun temanan aki entre otro rotonde pero un silensio manera den graf. Pasobra ku ta praktikamente bo por bisa ku ta foi un graf nos tin wak ku tur hende por sali nu. No ku nos a bai den graf nos ta biniendo for den e graf. No, laat mi kuminsá ku esun ku bo a menshoná. Pa kuminsá algemeen. Algemeen, mayoria di lokenan ku a wòrdu di stòp ta pasobra legalmente dokumentashon òf lokenan mester ta òp òrde no ta òp òrde. Sea no tin BC besluit òf no a kana e proseso manera ke mester kana wardor ku tin burakunan ta keda habrí den e proseso ku despues ta bai hunga un ròl den de todo un poko. Einan mi por kue Ambachtsschool por ehèmpel e voormalige Technische School ei a ponele riba riba e lista pa atendé kuné pa hasiele un service center, pero a pone doshen òf no, a pone dri miliun pa hasiele, ora ku nan a kuminsá hasié, promé ku a yega pa hasi algu mes, ora kuminsá desmantel'é loke nan kuminsá ta desmantelá, dak eseinan, e dri miliun a kaba, zogenaamd. No tin mas sèn. Anto no tin mas sèn presupuestá niun kaminda tampoko riba e presupuesto di binti binti No, kuater no, lei no, mi ta pasobra si. interrumpí bo. Pero e ta zona mi politik. Laat mi splika dikon. Pasobra Daisy ta bisa mi na radio tal tal kos, mi sa ku diputado A ta B, C tambe ta bisa tal kos, pero eyfo no e no tene un reunion di Eilandsraad kaminda ku Daisy i sobranan a pidi tur dokumentashon. Anto toevallig of no toevallig Daisy por kont bisa pueblo tende m'a pidi pero mi den aña pasó no tin. Awor ke nos ta ta bisa ku no tin ke ta zona mester ta politik ten opzichte di e otro kolegio bieu. No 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 ami no tin problema ku niun No no kolegio ta bai bieu. ku bo ta bai pa e fot skucha. No pero pa e fot skucha na varios esunnan ka skucha tur e reunionnan di raad ku ta tin ta tin varios reunion ku ami en todo kaso si a pidi dokumento no tin. Mi no Vaya a haña contesta nan. cu no tin. De eyden diputadonan a geef aan cu no tin. Dus tin hopi cos cu mester bay traha riba Bon, un ban cu ban cu forma. e cos concreto. Ambas scol. Bo ta bisa tres miyon presupuesta, tres miyon gasta. Tin documentacion di e tres miyon gasta? Cu cu No, cu nos cu no por tin. publica awe? Tene, a a cu paga Nochi, paga Joe, paga Sancho, paga kico, tres miyon a caba. No, te No ainda tin. esey nos no tin esey. Finanzas. T'esun ku eigenlijk mester por overleg Sí, lógico. tipo di dokumentashonnan aki, Finanzas tambe ta op zijn kop. Dus Tambe. ta hopi, sí, ta hopi kos tin paden den e e e aparato ku tin ku wòrdu rechtgetrokken pa por funshoná na un manera Laga mi yam'é optimal segun regla i leinan ku nos tin ku respetá i kana Mi ta i eens ku funshoná. un ta kontra di. Òf nos tin ku bira meun koko nan, dal No, fla, no. saka fla, numa sali bai. Anto esei mi no ta van plan di hasi. Tur loke ku ami, Daisy Coffie, namens di M 21 sintá den raad ei pa representá e pueblo ayfó, Hasi mester ta cuadra cu ley y regeltjesnan cu nos tin. Ok, e di otro. Bo ta sostene cu Fontein ta di Boneiru, pero aparentemente tampoco no tin acto. No, No, mi no a mira niun. Esey ta un de promenan cu mi ta pidiendo documentacion, actually hasta prome cu e gobierno ke a sinta. Ok, stadion. Un tin un hende, e stadion tampoco nos usa. Tampoco no ta bisa ta kico tin cu kita dilanti stadion. Mi mes tin masha preocupa, no pa mi mes. Mi ta haña un abuso e bisianan cu ta biba dilanti stadion tin cu sinta den nan balcon ta wak cos shushi. Anto un tin un gobierno na Boneiru, ni e bieu ni esaki cu ta bisa cu si ta acuerdo tin cu e container ta keda para nan, mi ta cera mi boca. Pero no ta sali bisa nada. Paso no tin nada. Loke bo ta tene ta miedu di ken tin, ta sea sponsor campaña. Con nos ta goberna E asina? parti di e containernan ey, esey nos ta bezig cune nu pa busca un solucion pa e containernan. Stadion tampoco no tin documentacion. Tampoco? No. E ta zona Ke ben un miyon ta wòrdu rar. gastá di mi plaka e belasting, di bo plaka e belasting, tres miyon ta wòrdu gastá di plaka e belasting amba skol, ocho shen mil di retòrno ta wòrdu gastá, no Ta ta hasi p'esei, onderzoek, ta ta p'esei hasi ku nos nada. a pa kaba pasa un raadsbesluit, e último reunion ku nos ta tin ei kaminda ku nos a instruí BC pa ban hasi onderzoek riba de laatste un kos. Dus tur overheids NV's, tur e kasonan strañonan ei lo bai wòrdu onderzocht. Dus nos ta Cual bai, di nos ta Rekenkamer bai of? door di raadsenquête. Nos ta bai zet in raadsenquête p'esakinan. Pasobra ku ta nesesario pa yega na duidelijkheid den tur e kasonan. Oké, no rabia ku mi ta papia esaki, mi ta bisa eso, mi ta erg kisas ta mi ta na ap gezaghebber. Bo sa ke si raadsenquête por gezaghebber ta bisa, en bisa na nomber, pero e ta laga schema door ku henter e raad ei no ta funciona pasobra tin falta hopi konosemento di raad. Anto base un ankete un ta un ta un ta yama anochi puntr'e dos pregunta kaba, ta kos hopi profundo ku tin ku hasi. Por ta no ta Ta nos mes, recherchewerk bo por digo ta así. no ta nos mes tin ku hasié, por ta nos tin ku sta lendo un komishon, pero nos mes ta bayendo pa un kurso di e asuntu di raadsenquête aki otro luna, ku Dios ke. Ok, ke men Dus e e chèns ta voorbereiding. grandi ku henter e aña aki nos komo komunidat no ta haña sa ètòl kiko a pasa ku tur e sèn belastingnan ku a bai pèrdí. E onderzoeknan tin ku wòrdu ingesteld. Mi ta kere, dependé kon largu e onderzoeknan tuma, Tuma tempu pa yega na resultadonan pasobra mi ta kere mester tin mester duna espasio si pa por hasi degelike onderzoek. Mi ta kopo di. Dus un ta pa loko ta yega bai hasi kiko ku ta. Dus si nos por a warda tres kuater aña riba esun rotonde, ledlampen etcetera etcetera. Sí, tin Chogogo ainda. Chogogo, Sunset, ta hopi tin. Oasis. Oasis, tin ainda tin mas, tin tin varios esun ei di Santu, parti Zuid ei nan nan, ku e bai Lagun ei tambe tin dos tres di nan rar. Ta hopi nan ta. Dus ami ta kere duna espasio un ratu pa e onderzoeknan por wòrdu hasí manera mester ta, anto pa wak ku nos por yega na e resultadonan mas pronto ku ta posibel pa por tuma e desishonnan i e maatregelennan ku mester tuma e ora i e ora ku esakinan sali. Si mi parker esei na un ratu, mi ke bai ora ei, boso a drenta koalishon ku un programa òf un koalisieakkoord. Mi sa ku boso a traha programa kaba. Pa nos fe den komienso nos a bisa ku e sinkuenta puntonan ei tabata kosnan ku ta geef aan kaba kiko nos mester hasi. Dus esei ta nos leidraad. Ku nos ta atendé kuné i ku tur siman ta sinta pa wak kon leu ta, kiko ta hasiendo, kiko falta pa hasi pa por yega na e eindresultaat. Ok, e ta tres capítulo, di cual nos a cuminsa den cuminsa un pide cu ta staatkundige structuur di e parti di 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 con ta bisa? Di Democracia. Democracia ke esena. Verantwoordelijkheid. Si abo tin cu contesta bek pa M 21 con e proceso ey e ehecucion di e 50 puntonan ey ta bayendo. Lo mi ta laga esun un banda pasobra eseinan ta ta di bosnan den sentido ta bosnan a ocasiona, bosnan ke haci onderzoek tur eseinan, pero loke bosnan tin cu brinda e pueblo, e pueblo tangibel sinti tene e coalicion nobo aki ta trahando otro for di esaya. E coalicion ta trahando otro for esaya. Logico, pasobra no ta E color. ehecucion paden ta bay diferente pasobra cerca nos si no ta bay dal vla saca vla. Ok. Anto einanan Einanan nos ta encontrando hopi tegenwerking di paden. Con ami ta responsabilisa naar M 21? M 21 mi tin cu bisa tin hopi zorgen, hopi preocupacion pasobra cu nos tambe ke mira mas pronto posibel cambionan Things done. tangibel, si, cambionan cu bo ta mira y cu bo ta sinti pa e pueblo. Pasobra mayoria di e puntonan ta puntonan cu ta raak, cu ta toca e pueblo mesora. Mi ta purba semper na splica cu, uno, mi so no por trece cambio, mi so no por tuma tur decision y nos so, nos, mi ta yama e ora ey en coalicion hunto cu e tres diputadonan, nos so tampoco sin e medewerking di paden e cos no ta cana. Kico ta pasa nochi? Bo no por manda hende cas zomaar tampoco. No ta esey ta e intencion pa drenta sinta anto bo ta manda hende cas. Dat dat zo functioneert het niet. E koe no ta funciona asina. Bo tin cu purba na wak unda y con por remedia loke nan cu tin cu ta mancaron paden. Mester haci opbouw di dossiers tambe pa bo por funciona y actua responsabel, bon documenta den e dado caso cu bo mester actua cu man mas duro. N'e momentonan aki nos ta den e fase cu bo ta purbando na yega zover cu e aparato ta haci e trabou cu mester haci. Mayoria kos no tin beleid, mayoria área no tin maneho, mayoria área no tin prosesonan deskribí kiko mester hasi, kon mester hasi, ki dia, ken, kon, kua. Dus, e no ta un outomatismo ku ora bo sluis un kos door, un un opdracht òf algu door, ku e kos ta wòrdu hasí manera ku bo ta verwagt e wòrdu hasí. Dus nos ta den un fase eigenlijk di. Ami ta yam'é un fase di formashon di nos propio hendenan paden pa por funshoná segun e lei i reglanan ku nos ta supos di funshoná konforme di dje. E no ta fásil pa mi lèg uit na ni mi hendenan di M 21 i pió ainda na pueblo paso mas leu nan ta afei mi, ménos serka nan ta den e parti di detayes paden. Pero sí, mi no ta cansa di splica, mi no ta cansa di bisa, mi no ta cansa di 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 duna di conoce tambe cu ami sí ta kere cu nos tin sí e bsbc cu por haci of make things happen segun regla y ley. Solamente nos ta faltando awor aki e e samenwerking di paden manera e mester ta cu e conocemento, abilidad y capacidad necesario pa e cosnan por cana mas lihe. Cosnan lo bay cana, pero nos mester di nog eventjes de tijd pa por caba. Ami ta bisa sa ke cancer fe caminda ke ta einanan, anto bin cu un bon chemotherapie pa despues dje einanan recupera y lanta cana normal bek. Tin algun cos cu tabata tin prioridad, urgencia den los fe cu bo ta den oposicion si of no, pero ta tin urgencia di comunidad, uno. Asunto di airport tax. Dos, dunament di tereno pa traha cas. Tres, huur subsidieregeling, cu ta discusionnan amplio ta tin paden, pafo, di tur soort di cos. Tambe ta paden ta tegenwerking? Mas o menos si. Pa duna tereno, pa saca tereno. Awe e asuntu di tereno ey, volkshuisvesting, betaalbare volkshuisvesting, awe ta riba agenda di raad, dus mi ta invita tur hende pa volge pa scucha. Cuator, cu Dios ke, si. Anto esun di huur, subsidie ey, nos ta trahando riba dje nu. Kiko e otro ku bo a menshoná, Mika? Tax. Tax tambe nos a nos a behandel e kaba ku lo tin per 1 juli, ta supos di tin un aangepaste versie, guardando e vershon mas amplio adaptá ku nos ta spera ku por bai ene ora ei pa desèmber ku Dios ke. Mi no sa ke ke pidi ta halbar, pasobra mi no mi tin ku ta sinsero, mi no a puntra e status di e revishon di esei kompleto ainda, pero sí mi sa ku tin sierto desishonnan ku a wòrdu tumá ku un par di grupitos lo wòrdu benefisiá, un par di grupito èkstra, per 1 juli ku Dios ke. Pa ami mes nochi un frustrashon enorme ta e parti di transporte públiko, pasobra esei ta algu ku pa ami nos por atendé kuné. Mi sa, mi ta, mi tambe ke bus eléktriko estilo di Rotterdam. Graag, pasobra esei ta un kos ku mi a papia fo'i tur tempu. Fo'i ora mi a mira bus eléktriko na Rotterdam, ku mi a mira kon e kos ei ta funshoná, pa ami fo'i di momento mi a papia di na Boneiru tambe mi ta kere nos meresé un estilo asina di openbaar vervoer. Mi sa ku nos no por yega na e konstrukshon ei manera grandi, manera amplio manera ke ta na Rotterdam ei djawe pa mañan. Pero mi ta bisa mi mes in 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 aantocht daarheen nos por kuminsá ku sikiera dos tres bus. Un un. Yuda mi un tiki Rotterdam pa hende kompra ku ta tram? Kon ku No ta no kore no ku. bus eléktriko. Dus kon e auto ku ta kore riba elektrisidat. Bus ku ta kore riba elektrisidat. No riba gasolin. No, anto bus nechi. No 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 kon jagaròga mi ke men. No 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 kos bon. Have a heart. Nos tambe ta hende nos ta nos ta parti Hulanda laga nos buska Busnan nechi ku airco, stulnan nechi ku nos hendenan por sinta, sinti nan komodo. Sí. Pa ami mester tin un manera hopi easy ku nos mester por handle e pida aki sikiera pa Laga nos kue Rincon bin playa, playa bai Rincon. Por ta un ròntji paden aki den Binnenstad ku e pa konektá e barionan ku tin rondó di Binnenstad. I kisas sikiera te na airport, ami lo preferá te na Belnem, te na Punt Vierkant mi na modi papia. Pero laga nos kue sikiera te na airport. Ora mi menshoná esaki mayoria bia mi ta tende si pero e kosnan no ta bai asina fásil. Nochi, ami ta bisa tin ora nos tin ku kuminsá sikiera buska un manera di gatia pa nos por lanta para, kuminsá kana pa nos por ranka un kareda sprint bai despues. Anto esei pa ami, mi tin ku mi ta aseptá esei pa ami ta un frustrashon enorme e parti di openbaar vervoer pasobra mi sa ku esaki lo aliviá hopi Kasonan i hopi situashonnan pa tantu famia, pero no solamente pa famianan, pero tambe pa e e por ehèmpel e asuntu di di parkeo den stat einanan, fasilidat pa yega pa bo hasi bo bo respondinan ku bo tin ku hasi, pa hende grandinan tambe por move un tiki mas fásil, e konektividat entre e barionan. Mi ta kere ku esaki ta un di e puntonan ku nos tin ku buska un manera di make it happen mas pronto ku ta posibel. Ta un kos ku tur siman mi ta papia riba dje, ta un kos ku tur siman mi ta trese dilanti, anto mi ke pa tur hende sa mesora tambe pasobra djis aki prome ku mi tende den headlinesnan ku Daisy ta mal kontentu, Daisy ta bai laga gobièrnu kai, no, Daisy no ta laga gobièrnu kai pasobra Daisy no ta mira Tumbamento di gobierno como un solucion den niun circunstancia. Tin cu sinta na mesa pa yega na solucionnan, opcionnan pa si pone e cosnan cana. Mi no ta mal contento, pero si mi ta un tiki frustra cu e stancamento of e, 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 laga mi yam'e e vertraging den cierto conan. Anto mi ta comprende Ku tur proseso ta tuma tempu. Mi ta komprondé nos mester pone e base op orde pa nos por sigui traha e kas. Pasobra nos no por traha dak, anto nos no tin muraya, pasobra no tin fundeshi. E fundeshi ta mankaron òf no tin ni e mes. Dus nos ta bezig pa atendé ku e fundeshi pa nos por lanta muraya pa nos por pone dak. Pero Mi tambe ke mira e kosnan kana mas lihé posibel. Anto mi sa mi no ta den nan sapatu paso kaminda mi ta n'e banda di Eilandsraad mi por papia kuantu ku mi ke ma ta ami ta sintá riba e stulnan di diputado. Awor aki probablemente nan tambe ta sinti nan frustrá ku mi ta bisa ku mi ta frustrá pero pero nos por papia esei ta bon di e grupo di ocho aki ku nos por sinta na mesa. Uit e frustrashon i papi'é. Mi ta spera di kurason ku pronto nos por tin e base ku nos ta buskando pa fix ei op orde di manera ku di bèrdat nos ta bai mira ku oke e kas ta kuminsá wòrdu traha i ku nos hendenan ta benefisiá di loke sea ku ta wòrdu ehekutá. Pasobra uiteindelijk ta daar doe je het voor. E pueblo bo ta hasié. Oye ta Dania. Un felis merdia. Señora Coffie y Nochi Hans Els. Mi ta ke contribui na ehemplo di loke nos a ta tabata tin un par di aña pasa y te ainda como plataforma di combersacion, di dialogo, e dialogo central. Nos a logra un par di punto hopi importante y den e caso aki mi ta kere pa e aspecto di gobernacion Mi ta kere ku si tin e grupo di ocho por ta lo ta interesante pa amplia mas stakeholders i naturalmente no ku nan ta bai yuda goberná, no, pero ta bon pa tin konsulta, klankbord, sesi, bo sa kompartí intenshonnan i vishon di kada un di e stakeholdersnan. Anto huntu ku esei mi ta kere ku ta bon pa konsiderá prinsipalmente riba e aspekto di transporte aki, señora Coffie, pa por ta lo ta interesante ku dibí ku bo sa polítikonan di tur bandera, koló di bandera a primintí e kaya di Rincon, por ta awor aki ku den web ta desaroyando e konsepto di kon pa implementá e e konsepto di outonan elektróniko, kon pa bo por suministrá. Pasobra no ta solamente outo elektróniko bo tin mester, bo tin mester tambe loke nos lo yama normalmente e pòmp di gasolin, bo ta bai tin mester di e e pòmp di elektrisidat. Anto en bista ku nos ta papiando over di karetera, mobilidat, transporte, lo ta bon por ta komo un di e stakeholdersnan pa ku gobièrnu i komo gobièrnu ta ava, e representante di pueblo i akshonista den den web, por ta lo ta bon atraé, hasi un idea, konsepto integral Caminda nobo, transporte nobo, hunto cu e desaroyo di bo mes compania web y y implementa un politica ecologico y den e caso aki introduci transporte electronico. Dus mi ke yuda pensa den e parti aki y y mi ke desea señora Coffie tur exito den su trabou. Danki. Danki señor Els pa e laga mi yama e input. Mi tin ku bisa fo'i djawoki si mi ke mi ke menshoná esaki na kaminda nos a tin Brion Kazerne. Einanan awor aki ta bay bin un parkeerplaats. Anto einan ya kaba lo bay haña algun pòmp di koriente. Algun de laadpalenan ei ta einan pasobra ku uiteindelijk nos tin ku kuminsá mira Padilanti tambe cu ta den direccion y nos tin cu bay si, uiteindelijk. Dus ya caba e parti ey nos a cuminsa tene cuenta cune, pero mi ta kere pa nos trece bus y mas autonan electronico of electrisch eigenlijk aki nanan, e ta e ta verg mas tanto, e ta tuma mas tempo, e ta tuma mas cen, pasobra esey tambe e ta costo, e ta un tiki mas costoso, pero con cu bo mir'e boltre. Te direccion di duurzaamheid ey nos tin cu bay, anto ami sowieso no ta voorstander mas di mantene nos mes na e momentonan aki den binti binti kuater na cosnan old fashion, cosnan bieu, sabiendo cu nos tin cu busca manera pa yega na e parti di durabilidad ey, cosnan duradero, green, green, con yama e? Green, green energy, etcetera. Dus, ya. Oyente bo ta liña. Aló, bo tardi. Ja. Tardi Tracy. Mi ta keda bastante cortico pa mi no bai hopi largo den e repertorionan cu nos ta bibando den cu politica cu gobierno. Mi ke haci un pregunta na Tracy y tur e politicos cu nan y e pueblo y habitantenan di Bonaire. E pregunta ta bai facil pero mester comprende e pregunta si. Ta ki dia Nos ku ta biba riba e isla aki komo habitante ta siña karga nos propio responsabilidat. Pasobra hopi bisa kere ku den politika ta nos ta krea un independensia ku ta otro mester karga nos responsabilidat. Pero ta sirbi ta puntra ta ki dia nos ta eduká nos hendenan. Pa nan bira madurá mentalmente, asina nos mes por atendé ku nos nesesidatnan, prosperidat, felisidat, desaroyo. Ki dia nos ta kuminsá ku e kaminda aki? Pasa bunita tardi. Boy bon tardi, danki pa bo aporte. Ami tin ku bisa ku fe dia ami a drenta politica na binti diesinku, kasi dies aña pasá, esaki ta un di e speerpunten, un di e puntonan di lansa semper ku seka ami tabata hopi haltu mi ta karg'é den e bandera. Formashon di nos pueblo. Ki dia nos ta hasié? Boy, esaki nos no ta hasié djawe pa mañan. Esaki tin di haber ku edukashon. Nos tur sa ku entretanto nos ta den manera un medio krisis pa loke ta sa ta pas ta trata edukashon si nos mira kon esaki ta bayendo na Boneiru. Nos tin ku hasi un mind shift riba e lugá aki. No ta mind change pero ègt un mind shift riba e lugá aki. Mester di hopi konsientisashon i ami t'ei semper pa yuda ku e parti aki di siña nos hendenan balorá ken nos ta, mira ken ken nos ta, aseptá ken nos ta, sa ku bo por mas di loke bo mes ta pensa, anto buska manera di desaroyá bo bo mes, bo bo mes persona, pasobra ta solamente desaroyando bo mes positivamente Ampliando bo konosementu, ampliando bo kapasidat i bo abilidatnan, bo por ta un aporte positivo na e siudadania di Boneiru i tambe di mundu. Nos lo no yega na e punto ei mañan ku Dios ke, pero sí mi tin e speransa ku nos lo por logra un aña un dia loke Boy tambe ta deseá ei, ku henter e pueblo di Boneiru ki lo sa kon pa karga responsabilidat I di tal forma ku nos por kana yega n'e punto ku nos ta asumí tur responsabilidat pa ku Boneiru, ku nos por bati riba nos pechu i bisa ku e lugá aki ta di nos di bèrdat pasobra ta nos mes ta atendé i hèndel diariamente. Positivo i ku bon resultado. Pasobra esei tambe ta importante. Ya. A tuma un medida di, ku mi ke pone den link ku fe tempu di Puriei. Di trahamentu di establesimentunan den barionan pa hospedahe kòrtiku, logement. Tempu di Puriei Puriei juist tabata stimulá pa bonerianonan traha den nan kurai kas un, laat mi bisa un apartament pa hür ku turista pasobra esei lo tabata un incentive, unu, pa trese turista mas serka di e pueblo, dus e turista ta konosé kultura boneriano, pero di dos tambe tabata duna mas oportunidat pa e boneriano partisipá den desaroyo turístiko Pa su su edat bieu, su tercera edat, su pension, e ora e ta bai pension, no tabata gran cos. Awor ki ta draai bek, den e sentido no ta ta prohibi. A haci estudio, pasobra mi ta tene grupo ta bisa hopi no hende a haci estudio cuantu cen Boneiru ta perde na tax, cuantu trabou ta bai perdi. A haci estudio prome cu a implementa e e medida ei? Nochi mi ta bai ta hopi sincero cu bo, mi no sa si nan a haci un estudio Bisa ampliamente riba e tópiko aki. Loke sí mi a bisa for di ora ku e tópiko aki a subi mesa ta ku mi ta kere ku nos no mester solamente implementá un medida pero mester pone den banda i mesora un onderzoek kon sí nos por hasiele pa mantené tòg e parti positivo, benefisio ei pa nos propio hendenan. Pasobra mi por komprondé ku den sierto kasonan e ta wèrk. averechts kontra di nos. Pero den e kaso manera ku abo ta bisa ei, un persona di lokal ku tin su kas e ta biba den, e tin su su laat mi yam'é un flat, un apartement den kurá, en bèrdat e parti di partisipá den nos turismo ei ta sumamente bon pa e hende ei yega einan. Mi ami konosé hendenan bèrdat ku tin E e situacion ey, anto cu por ta djasabra mainta asina aki, nan ta ofrece un ontbijt, un un breakfast na e hendenan, sinta, conversa, si, conversa un rato, intercambia di idea di e pais fe caminda hendenan a bin y nan ta conta di nos. Dus, e tin su bon, e tin su malu, mi lo keda pone presion riba e parti cu mi ta kere cu no ta solamente maatregel, Pa para cos so mester, pero mi ta kere mester bin un onderzoek con si lo por haci, lo por laga e cos aki wordo implementa of ya nos tin bay cuminsa ahora mi ta kere lo mester bin cu un regel nobo pa e por funciona si na beneficio di nos hendenan. Pasobra mi tambe ta keda cu e pidi den mi achterhoofd cu no ta asina cu e turista mester bin y bay hotel so. Mi ta gun tur hotel, tur kamer yen, pero si tin kaminda ku nos por yuda nos propio hendenan di haya dos plaka dor ku nan tin e espasio aki pa verhuur, pa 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 huur ku turista ku ta bin di pafó ku ke di bèrdat sinti, biba, eksperensiá nos kultura, nos hendenan, nos kumindanan, why not? Ami ta haya lo mester juist Stimulá. stimul'é en bes di par'é kompletamente. Último pregunta pasobra nos ta nos ta yegando nos final di parti di trabou i tarea di Eilandsraad ta presupuesto. Tin un diskushon òf diskushon a sali publiká ku Van Huffelen no a aprobá un kambio di presupuesto di Bosan pa ekis motibu. A analisá komo raad, atrobe no komo partido, komo raad, MBDO den kas aki, kiko realmente a pasa einan? Sigur sigur, komo M 21, komo frakshon di M 21, ami mi mes personalmente, mi mes a papia ku diputado Abraham over de pida aki, mi por geef aan aki na nan loke ka sali den korant, den medianan di komunikashon a sali kompletamente distorted, dis, dis, komo ta yam'é? Trosé. Trosé. Ta kuadra ku e begrotingswijziging uno ku ta un begrotingswijziging tékniko, nada di kontenido a wòrdu afgekeurd dor di Van Huffelen. Mi ta dun'é tur su rason tambe pa a keur'é af e moda ku el a hañ'é ei, pero e e problematica. Un brevet van onvermogen di bosan komo raad? Mi no ta kere ku ta un brevet di onvermogen di nos komo raad, e ta pasobra ku eigenlijk loke ku mester a bai huntu ku e documento ei no a wòrdu mandá dor di e ambtenarij. Einanan e problema ta sintá ku laga mi pone e dokumentashon ku mester a yega Den Haag no a yega kompleto miéntras e tabata kompleto akinanan sí. Pues ta A un korigí entretantu? Mi ta spera ku a korigí entretantu, segun ami ku siman pasá señor Abraham mes a handle esaki personalmente na Hulanda ku Señora Van Huffelen, logicamente lo mester bin raad bek pa duna e, laga mi yam'é e responsa, Formalisacion. si, e parti oficialmente y pa nos por re-manda e e documento di nobo bek pa señora Van Huffelen. Mi sa cu nos a papia si onderling, onderling mi ke men di den nos ocho, cu en todo caso tur loke cu a keda colga einanan lo wordo sowieso meegenomen den e begrotingswijziging dos cu ta na caminda ey. Otro luna? Si, Na juni? na juni eigenlijk, si. Oké. Dus ami ke sugeri tur hende tambe shonan no ta tur cos cu sali den media mester kere zomaar. Busca pa haña sa, puntra, yama esnan cu ta encarga cu e cosnan aki mas djacerca pa bo haña bo informacion manera mester ta pa bo por forma bo opinion. Pasobra no ta tur ora tur loke cu sali den prensa asina ta cuadra shen por shento cu e realidad. Si mil hende ta interesa, Daisy ta tuma mil telefon of Daisy ta prefera den un tiro splica e otro man de verdad? Daisy ta bezig ta tumando 10,000 telefon y ta splicando tur semper y cuando cu e por Tur kaminda ke yega, si ta den supermerkado, ku ta kanti kaminda, ku ta na airport, ku ta na Rincon, ku ta na Lagun, donde sea ku mi ta, semper mi ta habrí pa duna splikashon. Loke sí mi a realisá ta ku kisas ta tempu pa mi kuminsá ku un programa semanal, un kaminda ku mi por duna tur siman kiko a pasa Bo e sa ku siman ei bo i sa ku kiko bo mi sa ta bo sa ku verwacht hasta otro siman. estado ta paga pa bo sa, to? Sí, mi sa esei pasobra toevallig nan a bin serka nos, ma pa mala suerte tur e bianan ku nan a bini nos no tabata tei, pero mi a keda di bai pak esei op. Echo si ta ku nos a papi'é kaba ku ta bala, mi ta kere ta bala pena pa nos buska un momentu pa siman ku bo por papia di loke ka pasa e siman ei, anto loke bo ta ekspektá òf loke ku tin pending pa e otro siman. Esaki nos ta bai hasi di. For di frakshon MBDU. Ok, danki Daisy. Nos ta spera ku otro nos por trese bo un biaha prome ku ora bo sa bai ku reses. Nos por sa ta bai Hulanda ta un biaha mas. Sí, Nos bisa si, sí, tin un nos ta biaha bai, mas pero nan sa sí, ku sa nos ta ta, bai un nos biaha. ta, sí, laat mi bisa fecha ora aki, nos ta bayendo trobe Hulanda shownan ku un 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 skema yen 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 pa trabou i tambe pa e Best Summit di yüni ku ta tuma luga e biaha aki na Hulanda. Esei ta e. konferensia di Saba Station ku Boneiru. Nos a kaba haña agenda kaminda nos lo bai trata tambe e resultadonan di e konferensia di mart i tambe nos samenwerking, koperashon entre tres islanan. Pero mi lo mi lo bin bek si bo pa nos duna esaki pasobra si no Boris ta haña ataka di man aki. Shownan, te mañana ku Dios ke. Mañana nos ta tin Hennyson Tilman, lider di òf lider di partido ku ta den oposishon. Te mañana ku Dios ke. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti.